A ngah cang bette. Siangah cang. Tuan caan zongah caan ṭha caan sunglawi damnak a kan pe i amah he i pehtlaih khawhnak a sinah raithawi khawhnak a kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Nan dihlak Gospel Ministry International page in nan kut kan in tlaih hna. Atu zan ah hin Facebook lei lawng si loin YouTube lei zongah live kan rak thlah i cu zong cu subscribe a kan tuahpiak rih lomi hna nan um a si ah khan cun subscribe te zong in khan rak kan bawm ve u law Facebook page zong kha like and follow te zong in thazaang rak kan pe ve u timi kha van chim chih ka duh. Tuzan ah tuzan hi phundang tein program kan rak siam i hika ah sing song service phun in khan tuzan cu kan rak kal hna lai kan ti. Hika ah tuzan ah caan sunglawi a rak kan petu ka hin singer David Thang siseh, Esther Zingdot Iang siseh, ka han Zung Hlei Iang, ka nau le tete nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. U David cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih in hmang chin hna seh law hmailei nan lamthluan zongah Bawipa nih chiti in thuh chin ko hna seh timi kha van chim kan duh. Tulio hi Delhi ah khua an sak lio te a si. Laitlang Laimi nih hlasak lei ah ti kan ngeihmi hna kan i zohthla taktakmi hna an si. Bawipa tu nih in hmang chin ko hna seh timi te kha vun chim ta ka duh. I zeidang kan kal hlan ah khan keimah nih Bible carelnak le thlacamnak ka rak ngei la. Cu hlan te ah hi kan live te hi ti mi tampi nih thazaang an rak lak khawh ve nak hnga ding ca le mi tampi nih an rak hmuh khawh ve nak hnga ding caah tiin share te share nak te kan vun ngei ta hna lai. Second 20 hrawng tein share nak in thazaang vun kan pe ve ṭhan hram u. A share rih lomi kan um si ah khan cun hi live te hi share nak kan vun ngei ta hna lai. A si ahcun lunglawmhnak tampi kan ngei le kan program chungah khan kan vun lut colh ko hna la le kan caan zong kha a vun tlin pah cang caah khan keimah nih program chung kan vun luh hlan ah khan Bible carelnak le thlacamnak ka vun ngei ta lai. Salm 27 Salm 27 a hme pali. Bawipa cu thil pakhat ka hal, ka duhmi thil cu pakhat lawnglawng a si ko. Cucu ka nun chung vialte Bawipa inn chung i um le a ṭhatnak kha khuaruahhar in zoh le amah kha lam ka hruai tuah tiin hal cu a si. Cathiang kan relmi kan biakmi kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Thlacamnak ka vun ngei ta lai. Bawipa kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat sunparnak thangṭhat upatnak vialte nangmah ta si dih ko seh. Bawipa zarhpi zarhkhat chung kan nunnak lamthluan vialte nang nih na kan zohkhenh i tuzan caan bantuk in nangmah sinah Bawipa raithawi khawhnak nangmah he i pehtlaih khawhnak le nangmah thangṭhat khawhnak ca ṭha ca sunglawi Bawipa na kan sersiam piak caah Bawipa kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat ko. Tuzan i kan thil tuahmi hi Bawipa kan lakah zalong tein rak cawlcang law hi nih hin Bawipa nangmah sunparnak ca lawnglawng ah si ko seh. Bawipa nangmah nih kan kilveng ṭhan hram law Thiang Thlarau nang nih kan umpi ṭhan hram ko. Tuzan kan hlasakmi siseh kan tuahsermi vialte zeizong vialte hi nangmah sunparnak caah si ko seh. Pakhat cio kan nunnak zong Bawipa nang nih kan hmang ṭhan law Bawipa nangmah chiti thuhnak um ko seh. Kan i lawm tuk a dih dongh tiang kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut cungah chanh ṭhan in lawmhnak he Jesuh Khrih na min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Asiahcun caan kan hman ning kha ka van chim ti lem la lo le tuzan cu tlang kan rak tar bantuk khan sing-song service nai a si ruangah khan hlasaknak deuh in khan caan kan hmang ko hna la le kan caan kha cu detail in ka rak chim ti lem la lo le atu cu hika ah hin ka nau Esther Zingdawt Iang nih khan Pathian thangṭhatnak hla a rak kan sak piaknak caan si lai i cu a dih cun ka nau Iang Iang Zung Hlei Iang nih khan a vun kan peh piak te lai. Lawmhnak tampi kan ngei. A hmasa bik ah hi bantukin worship night hman kho dingin caan ṭha a kan pektu caan ṭha a kan petu kan biakmi kan Pathian hmaisa bik a min thiang thangṭhat si ko seh. Tinung timi hla thiang in thazaang la ṭi ding an sawm hna. Ramcar chung a ka kal lio ah din awk cep ti thum ti kha na ka pe rawl ṭam in ka um lio caan hna zong khi ei ding ti rawl khim in petu na si. Ka thin a phang lo Bawipa nang ka sin ah um cun zeizong vialte ngeitu le pe khotu na si. Bawipa na sin ka um cun hna ngamnak le lawm na ka pe. Cucaah Bawipa na sinin ka zam ti lai lo. Nun a har caan le ngaihchiat caan hna zongah a ka bawmtu le Dem khotu na si ca lungdong le vansang in ka um lio caan zongah thazaang thar kha na ka pek caah Bawipa ṭih ti lai lo ṭih ti lai lo. Thlarau nun rocar mi ka si lio ah nunnak ti nung sung bik na ka toi lungre thei vansang in ka um caan ah hna ngamnak le lawm nak petu na si. Na sinah ka ra i din awk ti cu ka pe law nun rocarmi ka si ca tinung ka pe tuah. Bawipa na sin ka um cun hna ngamnak le lawm na ka tling. Cucaah Bawipa na sinin ka zam ti lai lo. Nun a har caan le ngaihchiat caan hna zongah a ka bawmtu le hnem khotu na si ca lungdong le vansang in ka um lio caan zongah thazaang thar kha na ka pek ca Bawipa ṭih ti lai lo ka ṭih ti lai lo. Rethei le thilri mi hna ka sin hna ra law dinnak kha kan pek lai ah ti ka seihnam cu pei an nuam i ka thil cu a zang caan an thil rit kan chan hna lai ti. Ngai hmanh in ka hram ah ka kir i ka king tikah hun tu paoh cu keimah he rawl kan dum ṭi lai. Bawipa na sin ka um cun hna ngamnak le lawm na ka tling. Cucaah Bawipa na sinin ka zam ti lai lo. Nun a har caan le ngaihchiat cang hna zongah a ka bawmtu le hnem khotu na si ca lungdong le vansang in ka um lio caan zongah thazaang thar kha na ka pek ca Bawipa ṭih ti lai lo ka ṭih ti lai lo. Nun beidong le lung dongmi nan um maw? Ka sinah ra law lawmhnak kan pek lai. Hohmanh ka sin ra i fuh panmi cu. hnem khotu na si ca lungdong le vansang in ka um lio chan zongah thazaang thar kha na ka pek ca Bawipa ka ṭih ti lai lo. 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 Amen. Kan sa ti caah tharen thua kan chuah piak ko seh. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. A fanu zong Bawipa nih thluachuah pe chin lengmang ko seh. Ka ah atu cu um, ka nau Eng Eng nih khan a vun pehnak caan si lai. Siselaw hi ti bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian hmasa bik ah mi thangṭhat um ko selaw cun hika hmun ah hlasa dingin a ka hlasa khawh ding a ka hrawmh ve tu ka u le nan dihlak cungah kai lawm tuk hna. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh timi te kha van chim ka duh. Kan i hrawm ṭi dingmi cu khuakhan thiam Bawipa timi si lai. Khuakhan thiam Bawi Jesuh Khuakhan thiam Bawi Jesuh ka caah a lairel na thiam tuk e ka Bawipa ka nunnak lamtluan hi ka cuan i ka thlir ṭhan lengmang tikah khuakhan thiam Bawi Jesuh minung lei in lungretheihnak tlang kan kai i kan mitthli tlak caan zong khuakhan thiam Bawi Jesuh kan caah zumtak na si zia bochan le hngatchan sia na siam khawh nakhnga khuakhan thiam Bawi Jesuh khuakhan thiam Bawi Jesuh kei le Bawi Jesuh khuakhan thiam Bawi Jesuh ngahṭa le nuhmei dirhmun na kan chia i kan caah nu le pa chan ah ṭuanvo na kan lak ṭhan Bawipa khuakhan thiam Bawi Jesuh minung lei in lungretheihnak tlang kan kai i kan mitthli tla caan zong khuakhan thiam Bawi Jesuh kan caah zumtlak na si zia bochan le hngahchan zia kan thiam khawh nakhnga khuakhan thiam Bawi Jesuh. Khuakhan thiam a caan ah thinphan thalauhnak hmun na kan hruai khi hmun ah mupi nufa bang in zumtu hreni na kan pe khuakhan thiam Bawi Jesuh minung lei lungretheihnak tlang kan kai i kan mitthli tla caan zong khuakhan thiam Bawi Jesuh kan caah zum chan le kan thiam Bawi Jesuh a caan ah zawt le fana tlang ah na kan hruai sisehlaw kan caah sibawi ngan na si zia na langhter ṭhan. caan thiang Bawi Jesuh Minung lei in lungrethei na tlang kan kai i kan mitthli tla caan zong na phan thiang Bawi Jesuh kan caah zungtlak na si zia bochan le hnachan zia kan thiam khawh nakhnga khuakhan thiam Bawi Jesuh. Bawipa nih sona kan pe piak. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. A fanu zong Bawipa nih a sunparnak ca hmang chin lengmang ko seh. Le a si ahcun kan program kha kan vun peh thluahmah ko hna lai le ka hin U David, singer David Thang sin in Pathian hladawh kan ngeihnak caan si lai. Sehlaw kannih hi pahnih kan van ṭhu le kan umnak kha kan van i thlen nawn pah caah khan a ruahpiak ziar kan thiam hram tiah zaangfah kan nawl hna. Songṭek kai chiahmi ka van kawl pah ta le. Seh duhsai duhsai in. Asiahcun a vun a vun a vun kan zohmi ah khan zaangfah tein a share rih lomi nan um sual a si ah khan cun hihi tuzaan cu a vun paam tuk hika hin Laimi nih kan ngeihchunmi hna hlasak thiam lawng te vun kan ṭhutpi tikah tuan caan ah hin paam tuk hringhran. Curuangah cun share nak tein khan mi tampi nih thazaang an lak khawh ve nak ding ca share nak tein rak kan bawm ve hram u. Sehlaw lunglawmhnak tampi ka nei. Tuzaan bantuk ah ti bantukin amah thangṭhat kho ding in caan a kan petu Gospel Ministry Bawipa nih thluachuahnak pe chin ko hna seh. Bawipa nih a hman ahcun timi thangṭhatnak le thiang si lai, Bawipa hmanmi timi si lai. Kan zate thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Bawipa nih a hman lo cun man ngei zeihmanh um lo. Mifim mirum miṭhawng san an tlai hlei lo. Bawipa nih a hman ahcun lungmawl langak nih Elisa an cawn ni fatin aw a mak tuk ee. Bawipa nih a hman cun arkhuang le la holh zong nih a mi pawl nun ṭhangter hna. Bawipa nih a hman cun thinghmui pali thawngpang ah ralmi hna an zaam. Judah ram uk chung i khualian ngan pawl nakin a sung deuh Bethlehem van bawi fa chuahnak Jerafet khua chung i pasal ṭha nakin Elisa rawl petu nuhmei nun man a ngei deuh. Bawipa nih a hman cun arkhuang le la holh zong nih a mi pawl nun ṭhangter hna. Bawipa nih a hman cun thinghmui pali thawngpang ah ralmi hna an zaam. Pathian nih hman khawh lo mi hohmanh a ngei lo. Hmanseh hman duh lomi a ngei mi hngal pawl. Nunnem teidor hna le amah ṭihzatu kan cung Pathian nih a hman tawn a sunparnak ca. Bawipa nih a hman cun arkhuang le la holh zong nih a mi pawl nun ṭhanter hna. Bawipa nih a hman cun thinghmui pali thawngpang ah ralmi hna an zaam. Bawipa hmanmi a sunglawi khun e. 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 Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Kan lawm tuk. U David hi cu U David cingcing rak sa ko hi. Kan lawm tuk hi ka ah zik caan paoh ah Gospel Ministry nih caan kan hmanpi kan ti hna paoh ah e um tiah a rak kan tlai lengmang zungzal tu an si. Hika ah U David zong sia ka han kanau le Iang Iang le Esther an si zongah nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A si ahcun keimah hi tuzan host ka van si tikah khan keimah le keimah van i thiah hna ka cu ai duh lo deuh na tiin ti ti lo awk kha ṭhat lo ruangah khan keimah nih ka van sak ve lai i cu dih in khan ka hen kanau Iang Iang nih khan a vun kan pe piak ṭhan ti la. Kanau Iang Iang kha tlawmpal te na lai a ṭha deuh rua lo, na line kha a tik pah lengmang le khati kha zeitin dah si hnga aw? Le cuti a si ah khan cun keimah nih ka van sak dih in khan ka nau Iang Iang nih khan timhtuahnak rak kan ngeih piak le ti cun cu dih in khan ka han ka nau Esther nih khan a rak kan peh piak te lai. Cu dih in khan U David nih a vun peh ṭhan te lai. Cu dih in khan tuzan cu hlasak lawng si lo in khan sharing i tuahnak te ti sharing i tuahnak te, kan nun ah kan nunnak ah Bawipa a rak a ṭhatnak te te tette khannak le hi bantuk in Pathian rian kan ṭuannak ah kan harhmi zong um cio la tiah ka ruah. Boruak tampi kan tonmi a um cio la, kha pakhat cio sharing i tuahnak te zong kha kan vun nei chih ti la timi kha vun chim chih ka duh. Bawipa sunparnak ding caah kan zulhmi lam tiin Bawipa thangṭhatnak ka rak nei lai. Minmei bang an ṭial lai, par dawh bang chikkhat te ah uai dingmi hi leicung kan nunnak hi ni bang in hei liam sehlaw, khuazei lam kan panh lai, zumtu unau kan i fiang cang maw? Hi lei ah caan sau kan leng ti lai lo. Aw kei cu van Jerusalem lei panin kal ka duh. Cuca hi lei ah tlaihchan mi ka ngei lo. Nitin Bawipa ṭhatnak kong chim le mah rian ṭuan lo hi hi lei ah kei ka nun cang cu a si. mifim thiam sang si ko man si. Nikhat khat ahcun kan nunnak hi par bangin an uai lai. Khuazei lam dah kan panh lai maw hawi dawt? Aw kei cu van Jerusalem lei panin kal ka duh. Cuca hi lei ah tleichan mi ka ngei lo. Nitin Bawipa ṭhatnak kong chim le mah rian ṭuan lawng hi. Hi lei ah kei ka nun cang cu a si. Aw kei cu van Jerusalem lei panin kal ka duh. Cuca hi lei ah tleichan mi ka ngei lo. Nitin Bawipa ṭhatnak kong chim le mah rian ṭuan lawng hi. Hi lei ah kei ka nun cang cu a si. Hi lei ah kei ka nun cang cu a si. Amen. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cuti si ahcun ka nau Iang Iang nih khan caan vun kan lak piak ṭhan ve seh law. Hello, hello. Hello, hello. Tlawmpal te vun chiah pa rua kan vun ka theithiam pa u law. thluachuah kan pe piak ko seh. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. A fanu zong Bawipa nih chiti thu in hmang chin lengmang ko seh. Le a si ahcun hika hin nau Esther nih hla a van sak hlan te ah khan tuzan hi gospel ministry lei in kan pale nih khan a rak kan ṭhutpi kho lo le kanmah vial lawng hi kan si. Le a ruang cu kan pale kha herhpang poimaw an ngeih ruangah khan van kan ṭhutpi khawh lonak si le lawmh biachim ding zong kha anmah rian kha a si natein khan a van kan ṭhutpi khawh lo caah khan hika hin tuzan a kan ṭhutpi mi ca le kan zohmi ca tuni tiang thazaang a kan pemi cungah lawmh biachimnak kha biakku nih a rak ngeihnak caan si lai. Bette caan na van ka pek le kai lawm tuk le kei hi tlawmpal te ka van i man deuh lo ca khan tlai deuh hnu ah ka van lut le ruah zia van ka thiam u timi te kha ngaihthiam ka van hal ta hna. Le tuzan caan ah hin worship night kan hmannak ah rak kan telpitu ka zawn hin Asulai David Thang ani cu ṭa bantuk i kan i zomi si a uan zong kan i uan thlar tukmi si. Delhi ah cun zeile zeile poah kan i bochan tukmi tlangval ṭha si le tuzan ah na van kan telpi mi cungah hin kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Cun ka zawn hin ka nau Zung Hlei Iang ani hi cu nan van theih tuk ve mi khi si cang ko le caan tampi lakah nan van kan telpi le kan i lawm tuk. Ani zong hi Zung Hlei Iang zong hi Delhi atu lio ah cun mino ah cun kan i bochan taktak mi a si. Hla lei ah hin kan i bochan taktak mi a si timi te zong kha thawng van in thanh pah hna ka duh. Na kan telpi caah na cungah kan i lawm. Cun ka zawn hin ka nau Esther Delhi na rak kan tlawn lio te na um chung te a si ko na tein na caan tampi lakah gospel ministry na van kan tenh ve le na van kan telpi ca khan kan lawm tuk. Ani zong tu lio Pathian nih a hman cuahmah mi kan i bochan tuk mi a si timi kha van chim ka duh le nan pathum in nan rak kan telpi le kan lunglawmhnak hi a sang ko. Cun ka zawn hi Betty van chim bantuk khan tuzan hi kan pale nih an kan telpi kho lo na tein nanmah pathum nih sunglawi taktak in caan nan van kan hmanpi le tuzan hi nanmah pathum um hlah usil law tutan zarh zong hi a skip ding khi kan lo na tein nanmah pathum nih nan van kan telpi le caan nan van kan pek ca khan sunglawi tukin gospel ministry kan van ṭhu kho ṭhan le kan lunglawmhnak kha van chim van nolh ṭhan lengmang kan duh ko. Cun tuzan ah host a kan tlaihpiaktu Betty cung zong ah lunglawmhnak tampi kan nei. Ani cu theihcia bantuk khan zeile zeile poah ministry nih kan i bochan tukmi a si. Mipi a kan zohtu vialte nan cungah kan i lawm le share in siseh, like in siseh, comment in siseh, thazaang a kan petu, star a kan petu nan zapi te cungah kan i lawm tuk. Nanmah nih rak kan zoh hlah u law, nanmah nih rak kan dirkamh hlah u law, kan tuahmi hi san a tlai hnga lo, kanmah pi lawng kan tuah cun pakpalawng lawng kha si hnga. Le mipi zong nih caan pek tein nanmah le nan umnak hmun cio ah kan program te nan rak kan hrawm ca khan mipi nan cungah kan i lawm tuk. Hmailei caan zongah hi ti bantukin thazaang rak kan pe u law, rak kan dirkamh ṭhan lengmang ko u timi te zong kha van in sawm chih hna ka duh. Ka bia van sau deuh sual lai. Nan zapi ten caan a kan hman piaktu, caan a kan tlaih piaktu, a kan zohtu nan zapi te cungah kan i lawm tuk timi in ka bia ka van donghter. Kai lawm. Siseh, kan i lawm tuk a si ahcun kan program chungah khan kan vun lut ṭhan hna lai le hika hin ka nau Esther nih khan caan a vun kan lak piak lai. Cu dih in khan Biakku nih khan hlasaknak kha a rak peh ti lai, cun U David nih khan a rak peh ṭhan ti lai. Kha vial kha siseh law. Nunchan timi le thiang in si lai. Pathian nih a sermi hna hi sullam ngei lo an um lo. A ngan bik in a hme bik tiang sullam an ngei dih. Kannih zong Pathian kutchuak kan si, nunchan kan ngei. Sihmanhseh zeitindah kan nun hi Satan nih a hrawh rih lai. Nunchan kan ngei, sertu Pathian nih tinhmi ngei in a kan ser. Kan nunnak hi a lak in kan hman ding si lo. Hi tluk a sungmi a muisam in sermi thisen in cawkmi. Satan kan ngei. Sihmanhseh zeitindah kan nun hi Satan nih a hrawh rih lai. Nunchan kan ngei sertu Pathian nih tinhmi ngei in a kan ser. Kan nunnak hi a lak in kan hman ding si lo. Hi tluk a sungmi a muisam in sermi thisen in cawkmi kan si. Kan nunchan cu Pathian sunparnak ca si. Kan ṭhut kan dir ah, kan ei kan din ah, Pathian min thangṭhat si ko seh. Nunnak hi sertu Pathian nih cun aa siang hrim lo. Vawlei harnak le sui le ngun chawva nih an tei ti hlah seh. I hrim cang law Pathian kha nei law Pathian nih an nei ve lai. Kan nunnak hi lak in kan hman ding si lo. Hi tluk a sungmi muisam in sermi thisen in cawkmi kan si. Kan nunchan cu Pathian sunparnak ca si. Kan ṭhut kan dir ah kan ei kan din ah Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan nunnak hi a lak in kan hman ding si lo. Hi tluk a sungmi a muisam in sermi thisen in cawkmi kan si. Kan nunchan cu Pathian sunparnak ca si. Kan ṭhut kan dir ah, kan ei kan din ah, Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Kan zate ca thar in thlaw kan chuahpi ko seh. Amen. Kan i lawm tuk a fanu zong Bawipa nih hmang chin lengmang ko seh. Si atu cu biakku nih thangṭhatnak hla in a vun peh ve nak caan si lai. Law kai lawm hlasaknak caan ṭha ka hmuh ve caah atu i ka van sak dingmi hla hi ka hna a ngam timi hla si lai. Bawipa na lianngannak kan thangṭhat lai. Na velngeihnak hi ka phuan ve lai. Nitin ka nunnak ah vawlei cung ṭihphannak phunzakip nih ka kul hmanhseh him tein ka um. Na ka huhphenh caah. Bawipa na lianngannak kan thangṭhat lai. Na velngeihnak hi ka phuan ve lai. ṭhawnnak na si, ka zeizong dihlak ngeitu. Keimah misual hi tlukin na ka dawt. Bawipa, na hmaiah kun in thla ka cam caan ah, hnangamnak i ka nunnak a khat. Ka pum chung vialte nangmah nih na ser. Ka ngeimi thil vialte a uktu. Ka nunnak bawi na si. Nitin ka nunnak ca dong cat loin ka herhmi thil vialte na ka pek. Duhdim in na ka chiah. Bawipa, ka ṭhawnnak na si, ka zeizong dihlak ngeitu. Keimah misual hi tlukin na ka dawt. Bawipa, na hmaiah kun in thla ka cam caan ah, hnangamnak in ka nunnak a khat. Bawipa, ka ṭhawnnak na si, ka zeizong dihlak ngeitu. Keimah misual hi tlukin na ka dawt. Bawipa, na hmaiah kun in thla ka cam caan ah, hnangamnak in ka nunnak a khat. Hnangamnak in ka nunnak a khat. Pathian nih kan zapi te ca thar in thluachuah kan pek piak ko seh. Kai lawm. Amen. Kan i lawm tuk. A fanu zong Bawipa nih chiti thu in hmang chin lengmang ko seh. Kan program kan vun pehzulh lai. Atu cu hika U David nih thangṭhat hlasaknak hla a rak pehnak caan si lai. Siseh, lunglawmhnak tampi ka nei. Pathian kan sin a um cun timi thangṭhatnak le thiang si lai. Kan zate thazaang la ding kan sawm hna. Minung kan ca i a ṭha bikmi le a sunglawi bik cu Pathian kan sin a um hi a si. Miding, mithiang, mifel le Pathian fa kan si khawhnak zong hi Pathian kan chung a um thawngin a si. Pathian kan sin a um cun ho nih dah kan tei lai? Nangmah khamh awkah nan sin ka um zungzal lai. Nan sin i ka umnak nih cun a kamkip in an ven hna lai. Thla nan cam tikah kan leh hna lai, nan ka chawnh tikah kan leh hna lai, a ti. Pathian biakammi vialte hna lak i a lianngan bik cu kan umpi zungzal lai hi a si. Vawlei miphun dang nakin thleidanmi kan si khawhnak zong hi nangmah kan sin na um thawngin na si. Pathian kan sin na um cun ho nih dah kan tei lai? Nangmah khamh awkah nan sin ka um zungzal lai. Nan sin i ka umnak nih cu a kamkip in an ven hna lai. Thla nan cam tikah kan leh hna lai, nan ka chawnh tikah kan leh hna lai, a ti. A rian thiang ṭuan in amah thangṭhat le a bia puan zong hi Pathian kan sin a um thawngin a si. Vawlei miphun vialte le sermi hna sinah thawngṭha chim u. Caan dong tiang nan sin ka um zungzal lai. Pathian kan sin na um cun ho nih dah kan tei lai? Nangmah khamh awkah nan sin ka um zungzal lai. Nan sin i ka umnak nih cun a kamkip in an ven hna lai. Thla nan cam tikah kan leh hna lai, nan ka chawnh tikah kan leh hna lai, a ti. Nan sin i ka umnak nih cun a kamkip in an ven hna lai. Thla nan cam tikah kan leh hna lai, nan ka chawnh tikah kan leh hna lai, a ti. Thla nan cam tikah kan leh hna lai, nan ka chawnh tikah kan leh hna lai, a ti. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Kan i lawm tuk a ṭha chin lengmang. Le hika ah a rak kan zohmi zong nih khan a share rih lomi kan um a si ah khan cun share nak te zong in thazaang va kan pe ṭhan u timi kha vun chim chih ta ka vun duh a karlak te ah. Le a si ahcun atu zan cu hlasak zong kha kan vun ba cio pah cang hna lai le hika ah hin U David le ka nau Esther kha a si thiam ah khan cun van lang u le ti tu cu kan chim cia bang khen hlasak lawng si lo in khen tuzan cu kan cung i Bawipa a ṭhatnak cio ti tette khannak pakhat cio sharing i tuahnak le zei nih dah inspire a kan tuah le ti life sharing tlawm te kha short to the point tein khan kan kal pah ta hna lai le kan cung i Bawipa ṭhatnak le hi bantuk in ti hla kan sak te khei ti bantuk siseh hi ti Bawipa rian kan ṭuan cio hna tikah hin kan i harh bikmi boruak kan tonmi hi a tampi ve cio la kan nei cio la tiah zumhnak ka ngei le khakha sharing i tuahnak te a si lai le hika ah hin kan u upa cem ah U David nih khan a rak thok lai cun a changchang te khan ka han ka nau Iang Iang nih khan cun ka nau Esther khan keimah ka han biak ku te khan kan dihlak tein khan tuzan cu sharing kan i tuah hna lai. Zei nih dah hlasak hi an inspire a ka inspire ko timi kan ruahmi hei ti bantuk cun kan cung i Bawipa ṭhatnak chim lo awk a ṭha lomi kan cung i Bawipa ṭhatnak phuannak caan le cun kan harhmi tete ti boruak kan tonmi tete kha van share nak te kha a si lai. Le tahchunhnak ah aw kan vansan caan lio le ti kan herh lio caan zongah aa tumcop zungzal mi a si le kha i a rak i tumcop dan te zong kha nan lung i a ummi te kha ti sharing i tuahnak si lai. Caan kan vun on hika hin U David nih a vun thok lai. Seh ka aw fiang ka aw fiang maw? Ti kei hi biachim holh rel ka thiam lo tuk le bia hmaikhat hrawng chimnak khin hla khi hmainga hrawng hlasak khi huam deuhmi ka si le biachim ka thiam lo tuk le bia ka chim paoh ahhin khi palhnak khi a tam deuh tawn le ruangah khin bia hi ka chim tawn lo. Le a loh theih lo in chim ding ti phun si ruangah khan ka van i tim ve ko lai le Pathian nih kan cung i a ṭhatnak Pathian nih zeitindah kan cungah rian a rak ṭuan timi te kha kanmah nih kan hmuh kan tonmi te kha chim ding si ko ruangah khan a rak theitu rak ngaitu zong nih thazaang nan i lak cio lai ti zumhnak ka nei i ka van i tim ve ko. Bawipa tu nih ka palhmi um sual si ahcun ka ngaithiam seh law mipi zong nih rak ngaithiam te u timi kha zaangfah ka van in nawl cia hna. Si kei hi zei ka ti la ka pianthar hi cu a rak tuan ngai. Kum hlei li ka si hin Rengkun ah hin a rak piangthar mi ka si i ka khan zei ka ti la mino kan si tikah khi Rengkun i Rengkun hin a ṭhang lianmi ka si Rengkun ah khan ti khan kan van um. Kan pianthar ka rak pianthar ka hin kei hi a mak ngai nak cu ka pianthar ka hin zu le kuak hei ti pawl hi ka rak fih taktak i ka pawngkam i zuri mi um hei ti bantuk kuak zu mi um hei ti bantuk pakhat khat kuva khai mi ma si khi a hua bak khin ka rak hua hna fih bak in ka rak fih hna khi hell hell mei an tla la hei ti phunphai bak in ka rak hmuh colh hna ti bantuk khin ka si i ka khan ka van um deuh Bible ca ka van rel Bible ca ka van rel ka khan Pathian nih khin ka nun tampi ka nunnak ah khin tampi fim a van ka chimh tikah a hnu ah khin cun kam bantuk zu le kuak sal ah a tang rihmi hna pawl zong kha an cungah khan zei ka ti la khi zaangfahnak an tei khawh lo ruangah pei si cu timi nun khi Pathian nih khin a ka cawm. Cun mino kan si te kan van ṭhang lian tikah tikhan tanghra kan van dih tanghra kan van dih khan khawlei kan van kai khawlei kan van kai i khawlei kan van kai khan kei kha rawk hram rawk hram ka van i thok ka nun kha rawk hram ka van i thok i ṭukmaṭak sual kan ti ko la cu minung lei kan hmuhnak an sual maw sualnak ah khan ka van kal pah thi tein zudin hna ka van hmang pah thi tein kuak zu hna ka van hmang pah kuva khai hna ka van hmang pah ti ka van hman tikah khan a ka nun kai check tikah hi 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 karlak te ah pakhat te van tanh ka duhmi cu Pathian sinah piangtharnak taktak a rak neimi minung hi kan sual ṭhan zongah khan Pathian nih khan a kan kawh peng. Kan tluk lio caan zong in Pathian nih a na tuahmi thil hi a hmaan ti lo timi chimhhrinnak hi kan kan lungchung khin thlarau nih khin a kan chimh peng tikah ka sivang kum khat ka kai i khualei kha kum khat ka kai kum khat ka kai chungah khan ka sivang ka nun ka sivang a tin cun a si kho bak la lo ka nun hi rawk hram pei kai thok i ka ti ka nu kha bia ka ruah ka nu bia ka ruah i a ka nu ka sining a si kho bak ti lo khualei ka kai le khualei ka kai ah hin rawk hram kai thok hawile zong nih an ka rawk lo keimah te bang kai rawk le khualei hi kai din la khualei kai din la le awaitin tu in ka tuah la le BA English tu ka kai la ti khan ka nu ka ti ka nu nih a si ahcun nangmah te nai khua nai khan mi na tuah na tuah i hi cu a si lo timi na tuah na timi cu pasal pei na si cu nangmah na duh ning kan ti ko a ka ti kha khan khualei kha waiting in ka thlen waiting in ka thlen i ka khan tahan ah khan BA English kha ka cawng. Ka cawng i ka khan ka nun kha ka van i remh. Pathian lei ah khan kar kha ka van hlang ṭhan. Pathian nih a ka pekmi aw zai khan Pathian kha hla kha ka van sa ṭhan. Ka khan a van si tikah kan COVID kha van si hoi. COVID kha van si. COVID khan zei ka ti la hla zong kan sa kho ti lo. Innchung innchung te pawl innchung tang lawng hla khan hla kan van sa biakinn te pawl hla kan van sa kho ti lo le cun ka ti ti zei ka ti la minung hi Pathian rian kan ṭuan zong ah hin Pathian hla te pawl kan sak zong ah hin mipi hmai kan chuah lang i hla kan sak ve tik te pawl mipi hmai kan van chuah lang tikah khin kan nunnak khi tampi ai semrem tawn. Hi ti kum ahcun mipi nih a kan soisel ah hei timi khi ṭihnak lungthin nih khin kan nun khi tampi a rak kan siamremh tawn tikah kha COVID a van si tikah COVID ah pumh khawh zong ah ti lo khati bantuk khan a van um tikah khan kan nun kha ka derthawm ṭhan ka derthawm ṭhan. COVID a van dih khan zeitindah kan van i sersiam la timi kan van ruah tikah ram a van buai ṭhan. Ram a van buai tikah kannih pawl le bang cu ram a van buai bak khan khi camp ah kan kal. Training kan kai kan kai i training kan dih bak khan ralkap ah kan tla colh. Ralkap kan tla tikah ralkap cun nan theih bantukin ralkap ah cun a caan ah cun rawl rawlṭam ti hal in kan um caan um. Ni thum chung hna rawl ei loin kan um caan um. Hei ti bantuk fikfa lak kan um tikah khan kha pawl caan ah khan din ei tete le zuk hmawm tete kha van tawng ṭhan. Aa ka van tawng ṭhan tikah kum khat chung ka van kal tikah hitin cun ka si kho lo ka ti. Ka ngandamnak zong kha a van khan i ka tonghmi thil tete nih le ka thil timi tete nih khan ka ngandamnak kha a van ka rawi a van ka ei pah cang tikah khan ah tin cun a si kho ti lo ka ti i zei si hmanh ah Pathian nih a kan pekmi awzai tiu tiu hin Kawlram caah ka ṭuan ko la ka ti. Delhi lei ah ka ra i Delhi lei hna kan kai piah tikhan hi hi ah pakhat te van lak ṭhan ka duhmi cu Pathian nih hin kan nunnak hi a kan a kan kalpi zei ka ti la a kan huhphenh tikah hin zeimaw nih cun ramca rian kan rak ṭuan lio ah khan pasal hi na ngandam lo ruangah hin vei ah hmundang lei zong ah vei piah law i din law pakhat khatnak lei zong in ram le miphun caah na ṭuan khawh ko la tiah khan a rak ka ti tawn. Le kei nih ka rak timi cu aa kei kei ram le miphun caah kai ka ti khawhmi hi cu ralram i kal i zei ka ti la sihṭan i kal i vei lawng bak khan kai khi ka diriam. Kawl holh va hlan pah ahcun kai cenet ka ti la cu kan ka diriam ka ti hna i ka kan ka rak um. Ka khan Cawngsia hna khan an rak ka lak. Cawngsia hna ka ṭuan ka ṭuan kho lo. Cawngsia kha thlakhat hmanh ka ṭuan kho lo. Kan ka um kho bak lo. Ralram ah ka kal ṭhan ti bantuk khan ka ngandamnak nih tleh lo tikah khan kan ka nu he kan bia kan ruah i ka Delhi lei ka hung piah ṭhan i ka Delhi tiang ka phanh ah thlakhat chung ka phanh tiang ah ka um tiang ah hin ka mang tiang khin ral kai do peng. A ruang cu ka thisa luh tuk cang ti khan thla ka cammi cu ah Pathian ram le miphun caah Rianṭuan ding a ka ti ahcun ngandamnak ka pe law ṭuan khawh ṭhannak zong ka pe. Asilo i awzai lei le hititi a dang lei kap in ram le miphun ca rianṭuanter ka duh ahcun hika hin Delhi ah hin ṭha tein nangmah nih ka zohkhenh law a lam ka serpiak ti khan thla ka cam i Pathian nih ka thlacamnak kha a theih. I Kha khan awzai lei tu khan Pathian nih a ka pekmi pahrang lei tu khan ram le miphun caah khan rian ka van ṭuan kho. Tikhan kum khat chung kha tikhan zum hna khan rian ka van ṭuan ve. Khan Pathian sin ah thla ka cammi caah Pathian sinah lawmhnak bia ka chimmi cu Pathian na ka pekmi thluachuah hi Pathian nih kan pekmi thluachuah khi minung lei khin kan rak tuaktan tawn le kan rak chawhkhat tawn khi a lam khi kan rak chawhkhan tawn kan rak pial lengmang. Cu ruangah cun hika ah kan zohtu, online i kan zohtu mipi vialte zong Pathian nih Pathian sinah thla kan cam, thil kan tuahmi te pawl hi kanmah ruahnak in ah hi cu Pathian nih a duhmi si ko lai ti bantuk a ka tuahpiak a ka timhpiakmi si ko lai ti bantuk khin kanmah duhning khin kan merh tawn i Pathian a kan timhpiakmi he khan khi kan i hlat tawn. Tikah hika hin Pathian nih a kan timhpiakmi tu hi lungsau tein hngak ko hna sih. Kei zong Pathian nih tuchun ni tiang cun damnak tlamtling a van ka pek i ka keng lei zong siseh, ka cuap lei zong siseh Pathian nih damnak tlamtling a ka pek. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Hika kan zohmi te dihlak zong kan tuahmi thil kip ah hin Pathian hnatlakmi si le mi nih zeitluk hmanh kan soisel hmanh hna seh, mi nih ah cuticun cuticun anih cu cuticun a si, anih cu ralzaam si, hei ti bantuk CDF zaam si, a ṭuan kho lo, hei ti bantuk hin thangchiat le hika Pathian hla kan saknak zongah anih hna cu a aw zai khi Pathian hlasak tlak zong si lo hei ti bantuk mu soisel zong kan tong tampi lai. Sihmanhsehlaw Pathian kan cung i ai lawmh i Pathian nih Pathian he kan i pehtlaihnak ṭhat ah khan cun Pathian nih nikhat khat an thlaw kan chuah lai i damnak zong kan pek ko lai, kan ram zong a damter hrimhrim ko lai timi kha tawi tein van chim ka duhmi a si. Ka chim palhmi um sual si ahcun ruahpiak zia rak ka thim rak ngaithiam hram u tiin ka bia ka donghter lunglawmhnak tampi ka nei. Si a ṭha tuk hringhran U David nih ka han sharing a kan tuahmi kha a ṭha tuk hringhran. Tunai a van chimmi chungte ah khan ti a caan ah hin cun soisel thangchiatnak zong hi a tampi ko lai asinatein ti soisel thangchiatnak hi mupi bantuk in thlichia kha ṭhawnnak ah i lak kha kan hauh caan hi a tampi tawn le Pathian rianṭuan tik zongah hin ngakchia kan si ko na tiin ti a caan ah soiselnak thangchiatnak a tampi ho paoh nih kan ton ciomi a si. Huatu zazet duhtu zazet ti kha a si ve bantuk khan kan ton ciomi a si. Asinain kha zongah khan lungdong lo tein mak petu lawnglawng hi Bawipa a si. Minung hi mak petu hohmanh kan sa kho lo, mak kan pe kho hna lo, kan judge judge lawng khi kan va thiam cio na tiin mak petu taktak cu Bawipa hi a si ko. Curuangah cun tunai na vun chimmi te ah khan tampi thazaang keimah hrimhrim zong ka vun la. Thangchiatnak soiselnak hna hi kan uai thlanpi ding a si lo. Nizan thawngṭha kan ngaihmi te ka uar tukmi pakhat ka vun chim ve kha zawn te ah khan ka vun bet a si ah khan cun zeitin dah si te cun zumtu cu i phisin len ding a si lo ti dai tein um ding a si ti a ruang cu i phisinnak nih khan kan thluachuah tu kha a rak kan donh ti le dai tein umnak tu nih khan thluachuah kha kan lei ah a rak ra ti kha a si tikah khan i phisin len nak mi nih zeitia kan ti zong ah kutdong in a kan sawh zong ah va i phisin len nak an khan dai tein um i ti Bawipa tu hngah kha kan rian ngan bik kha a si ko le lunglawmhnak tampi kan ngei U David cungah. Atu cu hika hin Eng Eng nih khan sharing an vun kan tuah ve nak caan si lai. Zeitin dah hlasak hi a rak i thok ning a si ve le zei nih khin dah inspire an tuah cem, cun na cung i Bawipa a ṭhatnak hei ti bantuk te kha ti phundang te a sa ve cio ṭheo la kan tonmi hi a dang cio la le kha sharing vun kan tuah ve nak caan si lai. Eng Eng kan sawm. Siseh, caan ṭha na van ka pe ve le kai lawm tuk hringhran. Keimah hi U David chim bantuk tein khan biachim hi cu ka thiam bak ve lo. Biachim hi cu keimah ca cu a si bak lo ka timi si. Bible se in ka kai zong ah khin pastor zong hi cu kei cu ka ṭuan kho lai lo, biachim zong ka thiam lo tuk le zeiti hme Bible se in hi ka kai lai le pastor hna ka van ṭuan sual ahcun ti bantuk hna hi ka rak ruah tawnmi si. Siseh law tlawmpal te ka van chim ve lai i keimah hi ka ngakchia ka tein khin zei kan ti lai, Pathian nih khi keimah caah khin khi harnak khin a ka tonter khunmi khi a lo cun keimah caah khin a ṭha khunmi hi a lo ṭhan ti bantuk khin ka ngakchia ka tein khi ka rak tongmi si. Keimah hi innchungkhar ah khin upa cem ka si i u le nau pasarih kan si i ka u upa cem khi cu a pi le pu sinah ka ngakchia ka tein ummi si tikah khan keimah kha kan innchungkhar ah cun upa cem ka si tikah ka nau le khi keimah nak in khan si along ten si dih i keimah khi nu ka si fawn i upa cem ka si fawn tikah khin na van thei innchungkhar cu na van zoh tikah khan na van thei cio ko lai i zeitindah hlasa ka ri i thaw ti ah khin cun ka ngakchia ka ah khin tanga ka kai ah khin tanga hrawng ka kai ah khin a si rua ka ti ma khan AG ah khin ka um le ma khan AG ah khin ka um le anmah nih khin AG cu nan thei bantuk khi bu hme ti kan si tikah khan anmah nih kha worship hruai hna ti bantuk te hna kha an ka chim i a caan caan ah hla hna kha an ka sater a ti ti khin ti khin hlasa khi ka ri thawh kan ti lai cu e singer ah khin ka ngakchia ka tin ka uar bik mi khi Phiu Phiu Caw Ting le Yang Lei Sung khi an si. Ka mun ah ku Yang Lei Sung le Phiu Phiu Caw Ting khan na si tikah khan ka ngakchia an ma nawn kha ka ra cong ka ti lai cu an hla an te paw cun Phiu Phiu Caw Ting te paw khi si law zeitindah harnak a ra tong ti bantuk paw cun u Yang Lei Sung si zong ah khin zung chung i bia chim ti bantuk paw kha ka ra ngai tawn, ka ra ngai tawn te kha mati khin a si tikah khan ka ruahnak ah khin cun hlasami le Pathian rian Pathian rian a ṭuanmi kan si kan ti ko lai cu hlasa si ah khan cun Pathian hla a sami zong khi kan si khun ruah an si khun ruah dah ka ti cun pastor te hna pastor te hna Khrihfabu te hna bantuk pawl hna khin harnak khi kan tong khun ruah te ah khin ka ruah keimah ka ruahnak ah khin cun zei ruang dah ti si ahcun ka nunnak ah khin A caan caan ah khin cun zei kan ti lai, vawlei nun hmanh khi kan huam lo. Batluk ah khin har nawn in khin a kan phan kan ti la cun le mati si ah khin a can caan ah cun Pathian hi kan phu ton lo. Pathian khi phu hmasa lo in khin kan hawi le kha kan chimh ta cun keimah si ahcun kan nu hi kai bochan tuk i kan nu khi ka chim ta ton khin a si ton natin khian mah nan ka pe kho mi cu a can caan ah kan hawi le kum kan hawi le kum kan chimmi khi cu a can caan ah cu a ṭhami um ko natin khan a ṭhami nain khin a ṭha lo deuh mi zong khi a tam deuh tawn tikah khan kan hawi le kan hawi le cun kan pawngkam kan pawngkam a ummi khi kan chim peng hna tikah khan a hnu a hnu ah khan ka theimi cu Pathian khuakhannak khi ka theithiam lo ti khin Pathian sinah khin ka ti tawn i thla zeitluk thla kan cam zong ah khin zei ruang ah dah Pathian kanmah caah khin harnak kan ti lai cun khin zei ruang ah dah mah tluk hin a kan tonter khun timi khin ka ra ti tawn. Cun zeitluk thla kan cam zong ah khin Pathian nih khi a ka le lo tiah khin ka ra ruat tawn. Asinain Pathian nih cu a fale kan caah harnak a kan tonter khomi hi cu hmailei caan ah thluachuah kan pe thluachuah khi midang nain kan ti lai cu ti tam deuh a kan pe duh caah khin a si ko ee timi khi kai fiang. Cu tikah khan ka nu nih khi zeitin a rak ka ti tawn tiah cun ka ngakchia ka tin khin nang cu Bible sin na kai lai tin khi a rak ka ti tawn le keimah ka sining le ka ziaza ah khin Bible sin kai khin cu kai tlak bak lo cun ka huammi zong khi a si lo le makhan sen ka von kai tikah khan na ngai e chene ti khan si tikah khan rolo pin de khi ka ra phan i rolo pin de khi ka ra phan le Bible sin ka von kai tikah khin zei kan ti lai Pathian bia kan cong tete ti khin sia te na kan chim tete ti khin kan nunnak ah khin rian hi a tuan deuh kan ti lai cun khin mah te ah khin Pathian nih khi harnak a ka tongter mi vialte zong khi Pathian atu hi ka tong lai sinatin khi a Pathian nih khi thluachuah pe khi a ka duh ruangah khin si ti khi ka theih cawn kai fiang ṭhan cawn i hika hmun ah ubiaku nih a sami amak tuk e timi hla zong khi kan ah rian fakpi nih a ṭuan mah zong khi ka ngai peng ka ngai peng mah nih khin harnak ka tong tikah khin kei cu zei nih dah ka tha ka ngamter tiah cun Pathian bia Pathian bia nain khin Pathian hla a hla tu nih khin ka lung khi a ka tong cem tikah khin ka tong tikah khin dai tein khin inn chungah khin keimah lawng khi dai tein ka um le hla upama mati khin ubiaku hla ti bantuk khi ka hmun ah ka u le nanmah hla ti bantuk ah khin thazaang kan i lami tam tuk mah tikah khan mah kha ka ngai i mah khan aw anmah zong khi an ra tong cio mi si e anmah zong khi an ra tong cio ho paoh nih harnak cu kan tong cio asinain khin kan tongmi khi ai dang cio cutak khin tuar zia thiam tuar zia tu hi a thiam ding hi kan si ti khi kai fiang ṭhan tikah khin Pathian nih khi zeitluk harnak ka tong zong ah khin a dongla cu amah nih ṭau a ka lak ṭhiamṭhiam peng atu tiang ah khin ahohmanh bochan awk bochan ding ka ngei lo bochan ding ngei lo bangin khi dihlia khin ka um asinain khin harnak ka tong asinain Pathian nih khi a dong tiang harnak khi a ka tongter lo amah nih khin ṭau a ka lak ṭhan peng timi hi ka hmun tikah khin Pathian nih ka caah khin a ṭha tuk timi te kha tlawmpal te share van tuah ta ka duh kai lung tuk. Kan na lawm tuk iang iang a ṭha tuk hringhran. E tunai iang iang nih a van chimmi chung te ah khan keimah zong nih thazaang ka vun lak tuk mi te cu zeidah a si ti cun Bawipa chimh hmasa lo in ka harnak kha Bawipa chimh hmasa lo in ka pawngkam minung kha ka a caan ah cu ka chimh hmasa tawn hna ka nu hi kaa bochan tuk tiah a timi te kha a si. Le voi tampi cu khakha zumtu nih aho paoh nih kan rak ruah ciomi a si. Kan pawngah Bawipa dong lo cat lo in a um ko na tein kan harnak harnak kan ton tikah maw vansannak kan ton tikah maw Bawipa kan pawng um kha kan rak philh sual tawn i ti khakha Bawipa kha rak chimh hmasa lo in kan minung hawi sinah maw kan chungkhat sinah maw kan nu kan pa sinah maw kan u kan nau sinah maw khakha kan rak chim tawn. Asinain minung nih khan zeidah a kan tuahpiak khawh, zeihmanh a kan tuahpiak khawhmi um lo. Mental peace timi hi minung cu kan herh tukmi khi a si. Thinlung rak dam, thinlung rak daih, hnangam daihnak nun hi kan rak herh tukmi a si. Asinain khakha minung minung hawi nih cun a kan pe kho lo. A kan hringtu nu le pa zong nih a kan pe kho lo. A kan kan chuahpi unau zong nih a kan pe kho lo i hawi le kom zong nih a kan pe kho lo. Vawlei minung a simi papaoh nih a kan pe kho lo. Asinain a kan pe khotu a kan pe kho zungzal tu cu Pathian lawng lawng a si. Le khate kha tunai na van a van nau iang nih khan a van chimmi te kha kei zong khi a caan ah cu kha ka hman tawnmi khi a si ve. Asinain Bawipa nih Isaiah 41 pahra chungah zeitindah a kan ti te cun na thinphang hlah, na sinah ka um ko. Keimah cu na Pathian ka si. Zeihmanh ṭih hlah, kan ṭhawnter lai i kan bawmh lai, kan huhphenh lai i kan khamh lai, a kan ti. Amen. Cutikah khan zeitik paoh ah aho kan si zongah harsatnak kan ton tikah maw, vansannak ngaihchiatnak kan ton tikah maw, kan unau kan minung hawi i bochan ti loin Pathian i bochan in ti hmailei ah nor chin kal chin tu kha kan rian cio siseh timi kha van chim si ka duh. Cun Joseph nunnak kan zoh tik zongah ti tunai a chimmi chung tein khan Joseph kha khor chungah an paih, a unau nih khor chung bak ah an paih tikah khan a sir lei kha a pit dih, a tang lei a zoh a pit dih, asinain a zeidah pit lo te cun cunglei a pit lo, van lei a pit lo. Curuangah cun Bawipa hi kan auh lengmang, kan sir, kan hnu, kan hmai, kan tanglei kan zoh dih i kan zoh dih cikcek i a pih dik a pih dih cikcek tiah kan rak ruah lio zongah Pathian cu kan auh tik paoh ah kan thlacam a kan ngaih piaktu zungzal a si. Kan harnak ah khan harnak nan tong la lo a kan ti lo na tein harnak chungah duh khi lam a kan hruaitu him tein lam a kan hruaitu a si. Joseph zong kha harnak a ton leng luang asinatein a dih dongh tiang ṭuanvo latu kha Bawipa ṭhiamṭhiam a si. Le tuzan i sharing eng eng nih a vun kan tuahmi kha a ṭha tuk hringhran. A fanu zong Bawipa nih chiti thuh chin ko seh timi kha van chim chih ka duh. Kan lawm tuk. Hika ah a si ahcun now Esther nih khan sharing a vun kan tuah ve nak caan si lai. Siseh, caan na vun ka pek le ubet ka lawm tuk. Tuzan tuzan ni hi bantukin tlawmpal te biachimnak caan nan vun ngei cio ti le nan kan ti ah khan ke cu ka phur tuk, ka ṭih tuk. Mi hmai biachim le mi hmai i mati hla sak zong ah hin hla ka sak ah hin ka rak phur tuk tawn le mu. Mi hmai va ṭhut va dir hi te pawl hi kei ka ca hin ca a har tuk le ah si dah ka chim hnga ka ti, ka thluak in ka vun ruah, ah si dah ma cu ka vun ti hnga ka vun ti ah khin ah ka thluak hi pit dih, chim awk bak hi ka thei lo. Ah sinain ah poi lo, an chim ka chim ve ko la ka vun ti le ah ka ngeihmi ralṭhatnak vialte ka vun chuah le ka vun chim ve la. A le kum kum lei vun zoh zongah service lei vun zoh zongah hika hmun ah nan za te dihlak ah azun ah ubet siseh, ubiak hlei siseh, u iang siseh, u David siseh, nan za ti lakah ke hi a ngakchia bik ka si rua la dah ka ti ko, ka ngakchia bik rua dah ka ti ko. Le ngakchia bik ka si le hi bantuk ah ka vun chim rel tik zongah khan ka palh sualnak zong mu biachim ka vun thiam deuh lonak zong um kho men, nan ka ngaihthiamnak lai kha hmaisa bik ah vun ngaihthiam vun hal kan duh hna. Le kei hi hika hmun ah ubet na mei khun kha na question kha topic pathum hrawng vun si rua dah ka ti le kha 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 pakhat cio tete kha vun chim lo in khan a za tein huap in ka vun chim la ya si cun ke ka tonmi hi a za te huap hin si dih le. Le keimah hi atu ah hin kum ngakchia te ka si rih le ka ngakchia ka te hin Bawipa nih a ka zaangfah ka ti lama Pathian hi kan duh, kan unau siah maw cun kan hawikom kan siah hin Pathian te hi kan duh. A hlan thong hnih le kum zeizah hrawng dik ka vun si hna, kanmah kan catang hin cun tangli tanga kan vun kai lio hi si. Mah khin cun kum hra, kum 11, kum 12 mah hrawnghrang kan vun si ah hin si le COTR ah khin Pathian thangṭhatnak program rak um. Mah lio ah cun kan vut kan kal peng shang kan khar chung hi si le thla hnih thla thum hrawng hi an peh le mah chung cu kan rak kal peng. Cucu Pathian hi kan rak thangṭhat peng. Khi lio ah hin zeidah si ti si ahcun pulpit cung i hin hla hla in thawngṭha phuangmi hi mi tampi hi an um. Khi lio ah keimah kaa theih khawh tawk ah U Jennifer, U Sui Hluan Rem, cun U Bawi Thiang Bik te pawl maw a dangdang tampi an um. Khika ah hin hika hmun ah U Betty te pawl nan si ah, U Biakku te pawl nan si ah Pathian thang Pathian hla in hla in maw Pathian nan vun thangṭhat, hla in mipi thazaang nan vun pek hna khi bantuk ka hmuh ah hin ka ka nun ah khin ka duh tuk ve i ka inspire hi zeidah si ti si si ah hin cun hlasa paohpaoh nan zate hi nan si. Pathian hla in maw Pathian rian a ṭuanmi nan zate hi keimah ka caah khin cu maw inspire kaa laknak mi nan si. Lai khi tikah hin aw keimah maw keimah bantuk te nih hin khi bantukin khin hla in maw mipi hi thawngṭha zeitile hla in thawngṭha ka phun kho ve hnga ma mipi hi thazaang ka pe kho ve hnga ma mah duh in khin cun thazaang pe ve hna ning hla in Bawipa thangṭhat kho ve ning ti hi ka saduh hi rak ka saduh thah ngan tuk hi rak si. Asinain hla ka sa thiam mu tiah hla sak ka thiam bak lo. Le ram hi vun chia vun chia le COVID hna vun si ram vun chia kannih hi Hakha khuasami kan si le Hmawngtlang ah khan ral kan vun zam. Ral kan vun zam hnu in khan Phaikhua ah hin atu Reverend Thomas Tial Uk le Reverend Zakian anmah nih khan camping crusade an rak tuah. Khi lio ahcun kan rak kal ve. Kan rak kal ve le ka pa uk hau paw nih nan theih dih ko la te ka ruah Reverend Thomas Tial Uk nih hin rak ka zoh le ka fa hlasak na thiam ma rak ka ti. Hlasak na thiam ma ka ti. Ka ti ka holh ngam lo. Ka nu nih khin a sia ani cu hlasak zong hi a thiam tuk lo le hla zong sa tuk bal lo a ka ti le. Ma cu cu amhan mo ti amhan bak hla ka sa bal lo. Ma cun kum zeizah ka si cang ti si cun kum 14 ka si cang. Ma cun hla ka sa bal mu tiah ka sa lo ka thiam lo. Ma cu cun ah ka fa ma cu kan zoh le hla mui na keng rak ka ti. Hmailei ah Pathian nih hla in hla mui na keng ka ti le thusan ngai cu mu thlarau mit hi a var tuk cu a mak kho tuk. Mah ahcun ka pa nih cun hla in thluachuah an pek te lai a rak ka ti le ka zum lo. Ti ko lo cu mu ka zum kho lo keimah te hin ziah ti si cun hla nih ka sa bal lo si ti hme ka rak i ti tawn. Le kan vun um le a fawinak chim ahcun kei Pathian rian ka ṭuan hi ka pa uk biaphuan ka pa uk man in mah kum 2021 lio ah khan Pathian nih bia a rak ka phuan piak cang. Mah ti cun sile kum 2022 ve ah hin Celngel ah mah kha kum thar nih a kan hlasak an kan thiah. Hlasak an kan thiah le mah hman cu zeidang si lo kan bu pawl kha ziah mi hi hlasak nan thiah mi lawngte hi a pung hman hi nan thiah cia mi lawngte nan thiah hna a sa bal lo zong a sa bal lo mi zong hi kan thiah ve u cha ti khin ka rak ti hna le mah ti in cun an lung ah va um deuh i sala cu hlasak an ka thiah ve mah cu cu solo si lo trio si mu trio mah ahcun trio cu kan rak sa le Mah ahcun L-twin ka rak sa Supreme hmanh hi ka rak thiam lo. Cu tluk cu ka rak si. Asinain Bawipa lamhruainak timi hi a mak tuk. Bawipa nih thim ciami minung hi cu Bawipa nih a kan philh hrimhrim lo. Le Bawipa ca hin a harsa ti hi a um hrimhrim lo. Le khi bantuk in ka vun um deuhdeuh, ka vun um deuhdeuh, kum khat kum hnih a vun roh in khan zeiti te hin dik Bawipa nih hin maw hlasak khawhnak te khi a vun ka pek. Hlasak khawhnak te a vun ka pek le ma khi hnu in khin atu tiang maw Bawipa hi bantuk ka saduhthah zong a simi hla in Bawipa a rian ṭuan zong hi mah ti hin ka vun pehzulh khawhmi hi si ti zong kha tette khan pah zong ka vun duh. Le ka cun ah hin kei hi theih cio bantukin hin Pathian rian ka ṭuannak hi a sau rih lo. A sau rih lo ah hin a sau rih lo tikah hin Pathian rian kan ṭuannak hin ka harsatnak hi ca a tampi ho paoh hi nan si cio kala Pathian rian nan ṭuan ka ahcun mu le theih kil khi hei si ko le kei ka caah a harmi hi cu zeidah si ti si si ahcun kei hi mi hmai khah lo ka hmang tuk. Mah hi te hi kei ka caah cun a har tuk. Mi hmai ka khap ton lo le mu. Mana bia crusade camping kan kal ah khin ka umtu zong ah khin mi hmai ka khap ti lo. Aya kei a kal ka ka si le mi nih mu an ka zoh tuk sual hnga mu mi zoh mi mit ah a zoh ka chia tuk sual hnga mu khi bantuk ti khi mi hmai khah lo ka ngeih mi hi kei ka caah cu a harsa bik si. Le pakhat te tette khan ta ka vun duh. Cucu zeidah si ti si ahcun Hika hmun ah kei hi a ngandam lo ngaimi ka si. Atu ram a ṭhat hlan zongah hin kal phin in maw, kal dam lo in maw, hnalung le phan in maw, siloah a dangdang tete maw, pupi ah ti pawi hei ti bantuk maw, a tampi hi zawtnak ka rak ngei. Zawtnak ka rak ngei le ram a chiat hlan te ah khan sile Mah cucu kaa cong, kaa vun i cong le ka dam thlu maw ti ah hin ka dam thlu lo. Ral kan zam hnu tiang in hin ka kalphin hi a puang hei te phun hi a tam tuk. Cun ruah lo pin mu, na lung le phet na a tho hei te pul mu. Ka tam tuk tawn asinain hin a mak tukmi cu hi bantuk Pathian rian ka vun ṭuan ah hin hi bantuk Pathian rian ka vun ṭuan hnu in hin Bawipa nih hin ka zawtnak vialte hi a ka lakpiak dih. Ka kalphin maw, ka lephet hna te pawl maw, a vun ka lakpiak dih. Hi bantuk si tikah hin Bawipa sinah hin lawmhnak bia chim lo hin ka um kho hrimhrim lo. Cute cu tette vun khan ta ka vun duh ve le ka lawm tuk hringhran caan nan ka pek ve caah. Kan lawm tuk ka nau a ṭha tuk hringhran. Tunai ah khan biachim hi ka thiam lo le kei hi cu tiah na ti na ti khan ti. Ka rak i thok ka lio nak cun biakku le keimah kan rak i thok ka lio nak cha cun na kan tei cik cek a let bak in biachim na thiam timi kha vun comment ta chih kan duh le COTR ah khan pehzulh tein kan rak i pum tiah na ti lio hrawnghrang kha tangli tanga ka kai na ti ma kha tunai kha tangli tanga ka kai na ti ti le kha lio ah khan kan kei tanghra ka phit lio kha rak sa ve chu aw le COTR hmai bak kha sampiah song ah ka rak kai le sampiah song kan rak um lio kha si tikah khan hla an sak thong le an pumh thong kan rak theih ah khan kan hiar tuk ve pumh kha ṭah bu hna hin cheukhat cu a sawng hmu hi an rak nawl le ti ka pum ve ko la te hna hin an rak ti hna le a sawng hmu nih hin a rak pumhter hna. Khi tluk bak khin kha lio kha Bawipa nih ti thlua a chuahmi hna a hmenmi hna kan ram ah khuaruahhar in Bawipa nih chiti a thuhmi hna nih program an rak ngeih ti thangṭhatnak service thangṭhatnak crusade an rak ngeih lio kha raldohnak an rak ngeih lio kha si tikah khan a rak hmen tuk hna tikah khan ti a chung i aa pummi lawng si lo kha lio kha exam hna kan rak nei rih cu aw a leng i a ummi tiang zong kha a rak kan huap dih ko cu Thiang Thlarau umpinak khi ti a rak sang tuk kha lio kha kha tikah kha bantuk caan kha zeitik dah kan hmuh ṭhan te la kan ram ah hin kha bantuk revival kha Bawipa nih kan pe ṭhan seh ti a ho cio paoh kan thlacamnak a si la tiah ka zumh. Kha lio kha cu a rak ropui tuk keimah hrimhrim zong kha thok te khen biatak tein Pathian rian zong ka rak ṭuannak khi kaa thoknak kha a rak si ve kha lio ti kha le Bawipa nih a hman tuk hna. Kha lio i ti singer le speaker kha cu va um rih hna seh. Thlacang au tu siamah ṭhaṭha hrimhrim bak nih khan a rak ka inspire ciammam le ti. Amah ka hmuh hna hin ngolngol thlak bak in ka rak ṭap. Ka rak thlarau lei hmangaihnak khi a rak sang tuk ko cu. Khi tluk bak khan Bawipa nih a rak hman hna. Le kha bantuk revival kha kan ram ah kan hmuh ṭhan khawh nakhnga ding ca hi ti daithlang lo tein Bawipa sinah kan hal ṭhan ding zong khi a biapi tuk hringhran. Cun tunai i ti nau es nih a vun chimmi te ah khan zeidah ka uar tuk tiah cun zawtnak in phunphun zawtnak nih a ka tlunh na tiin Bawipa rian ka ṭuan hnu in Bawipa nih a ka lak piak dih a timi te kha si. Curuah cun Bawipa hnuzulh hi ti a lakka si hrimhrim lo. Bawipa rak i bochan le Bawipa hnuzulh le Bawipa rian ṭuan hi kan hmuh khawh lomi thluachuahnak kan ruah khawh lomi a ruah awk zong kan rak theih lomi thluachuahnak vialte khi dakaw Bawipa nih a rak kan hrawmh cu khakha a ṭha tuk ke zong tunai na vun chimmi te khan thazaang ka la tuk. Kan zawtnak hna hi kan zawtnak hna a tam leng luang ko na ti Bawipa he kan rak i pehtlaih Bawipa he kan kalṭi tikah khin kha vialte kha lakpiak dih tlau dih kha a si. Culawng hmanh Sri Lanka hlaphuahtu nih zeitindah an ti ti cun Bawipa he kal ṭi a nuam, Bawipa he um ṭi a nuam, Bawipa he cun khuazei hmanh ah kaa lawmhnak a tling ko la ti kha si. Curuangah cun harnak chung kan um caan a si zongah, zawtnak chung kan um caan a si zongah Bawipa he hin cun kan i lawmhnak hi a tling zungzal. Iang Iang nih hla a sakmi zongah khan a caan ah a caan ah zawtfahnak lakah, a caan ah harsatnak lakah kan phak caan, a caan ah ngakṭah lakah, nuhmei sinak lakah kan phan ko na tein kha hmun kha Bawipa nih zumtu training mupi nufa bantuk in mupi nufa bantuk in zumtu training a rak kan peknak tu a rak si ti si. Ka tikah khan kan harsatnak le kan vansannak zong hi Bawipa bochan zia kan rak thiamnak ca te hna kha a rak si ko. Thluachuahnak ah Bawipa nih a kan thlenpiak ṭhan zungzal timi te kha Nau Es nih a vun chimmi te he pehtlai in khan a vun chap chih ve ka duh. Kai lawm tuk. Asiahcun hika ah biakku nih sharing a vun kan tuah lai. Cu dih cun keimah nih khan Bawipa ṭhatnak ka zung i Bawipa ṭhatnak kha sharing tuahnak kha ka vun ngei ve la le khan fungkhat cio kha hlasaknak kan vun ngei ṭhan la le cucun kan program kha kan dihter te ko lai. Biakku caan kan vun pek. Elaw siseh, bette caan na van ka pek ve caah kai lawm. Le tuzaan ah hika zawn hin hla lawng si loin bia tete thazaang van i peknak zong siseh, thazaang kan i laknak zong siseh, tette khan bantuk zong in khan caan ṭha ka hmuh ve caah khan kai lawm timi te kha hmaisa van chim ta ka duh. Le mipi a kan zohtu vialte zong nih khan keimah ka hlan i a chimmi pawl nih khan nan van theih ko la le an bia kha zeitluk in dah hlasatu dirhmun pakhat in harnak te kan rak tonmi tete ti rak tam ngai mi nih cun tikhin an kam hmuhnak ah khin cun ai nuam ngai mi le kan lenglang a chuakmi nuamhnak ka ti la cu ti kan lenglang a chuakmi a par a chuakmi lawng kha an rak hmuh tikah khan a hram zeitluk in dah kan rak bunh le a hram zeitluk in dah kan rak thlak timi te kha an rak kam hmuh piak thiam lo le a lang patlang lung i van cuan ah khan cun zeipaoh kha a ṭhami le ai remmi a parpi lawng van hmuh ah khan cun zoh dawh ngaimi khi si natein khan a chunglei in zeitluk in dah an rak temtuar ve timi te harsatnak zei bantuk tete dah an rak ton ve timi tete kha ka hlan i van chimmi tete zong nih khan an van chim chungmi tete zong khan nan van theih la le cu chungah kei nih van chim ve ka duhmi cu Pathian hlasatu pakhat dirhmun in khin caan tampi ahcun kan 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 dirhmun hi a tlangpi cun kan i khat pah dih ngawt ko kan tonmi tete si zongah ti a tlangpi khin kan i khat ko vawlei kan nun chungah hin cun kanmah gospel hlasami lawng zong nih harsatnak kan tong lem lo minung a nungmi paoh nih hin cun harsatnak hi ton dih cio khi a si tahchunhnak ah tuten bantuk ah hin harsatnak ka ton la le Pathian nih lam a ka hruai la le ka phisin la le kan phisin khawh dih bak in khin a dang a ra ṭhan ko tikhin harsatnak le minung hi i ṭhen khawh awk khi a ṭha lo le cu chungah kei nih Pathian rianṭuantu dirhmun pakhat in thazaang kai lak tawnnak hi kei cu minung thazaang van i peknak ah si loin kai hrim ṭhannak hi amah Pathian lila hin a si lengmang le amah Pathian lila hin a si lengmang le caan tampi ah hin Pathian rianṭuan hi a har ka ti a nuam ka ti a fawi fawn ka ti a tling dih khi Pathian rianṭuan tu dirhmun pakhat in ti hlasa tu dirhmun pakhat in Pathian rian ka ṭuannak ah hin a thlum a al a thak a kha zeizong vialte khi ai cawh dih le ngaihchiatnak kan ton caan zong a um a phun zakip kan ton caan zong a um le cu chungah zei bantuk zawn ah dah kei hi kai harh deuh tawn ti si ahcun midang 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 van chim ah khan a tam tuk lai ca khan van chim ah khan a tam tuk lai ca khan tlawmpal te a zik in khan ka van chok deuh la le kai harh tawnmi cu keimah le keimah deuh ah hin a si. Duhning in Pathian lei ah kar ka hlan khawh lo caan ah keimah le keimah hi ka nun si a vang. Cun a fawinak in thlacam ka daithlan deuh ah ka si a vang. Cun Bible carel ka daithlan deuh ah ka si a vang. Cun ka hmur le ka ka kai ven thiam lo caan ah ka si a vang. Ka thinlung ka ven khawh lo caan ah ka si a vang. Hi keimah ka pumpi hi hi keimah ka pumpi nih hin Pathian duh ning in kal lo in keimah nih ka duh ning in ka minung sinak in ka van i control khawh lo caan ah ka si a vang tawn thil ṭha tuah ka duhmi ka tuah khawh lo caan. Hi thil hi cu ka tuah ding hrimhrim a si ko tiah ka ruahmi i ka tuah khawh lo caan ah hin khia khin kei cu ka thazaang a der cu ka thazaang a der tawnnak a si. Hla ka rak ṭialmi te ah pakhat te hla ka rak phuahmi te ah vawleicung kan nun chung caan tawi te ah hin dawtu tampi an um ve ko la sinatein kha bantuk kan dawtmi hna pawl sin zongah khan thil ṭha zakhat kan tuahmi chungah an lungtlin lonak pakhat te kan tuah ahcun chanbaunak kong a chim ding a dai lo ding hmun ah kan um ca hin timi te hla ka rak ṭial ah hin thazaang ka ngah tukmi cu mi vialte lunglawmhter khawh khi an si dih lo le mi vialte kha an lungton dih khawh zong an si lo a kan dawtu an um a kan ṭanhtu an um le atu ka zon hin batten tu van chim cha khan i phisin len khi a caan ah cun khi bantuk dirhmun zong ah kan ton caan zong a um kha bantuk dirhmun a chen i kan phak caan zong a thim ceih neknek a umnak caan dirhmun kan ton lio caan zong Caan zong khan kan hrial khan kan eh ka lai hna van ka lai hna van chia pa zong ka ngaithiam ko ne u le ka van ka van pe ko la le mah ca khan kha bantuk thil te pawl ah khan kan i buaiter kai buaiter peng ah khan cun a zungzal in kha thil ah khan ka buai peng ko la ma kha kha ka ruahmi a si mah ruangah cun keimah ka nun tu hi ṭha tein hmang ning law ka thinlung put ka hmur ka ka in siseh. hin ka thazaang a dernak caan a si le thil ṭha ka tuah khawh caan le Pathian le kar ka hlan khawh caan le Pathian he kai pehtlaihnak a fek paoh ah hin cun khan i khan ka nun kha a hrimter ṭhan le thazaang a pek ṭhan tawn le ka ka tlangpi in von chok ning law ka bia le kei ka nun chung caan tawite ah hin ka nun chung caan tawite le Pathian rian ka ṭuannak ah hin kar ka hlan cuahmahnak ah hin ka thazaang a dernak hi keimah ah a si le cun ka thazaang a ṭhawnnak zong hi keimah lila ah hin a si. Ka thazaang a dernak cu keimah nih nundan le biachim holhrel nundan ka thiam lonak ah hin ka thazaang a der le ka thazaang a ṭhawnnak cu Pathian lei kar ka hlannak le Pathian lei kai pehtlaihnak a feh deuh poah hin ka thazaang a ṭhawng timi te kha khate khan ka van chim khawh tawk siseh law kai lawm. Siseh a ṭha tuk kan i lawm tuk hringhran. Tunai i ti biakku nih a vun chimmi chungah khan thazaang tampi nan ngah cio la ti khi zumhnak tampi kan nei. Le kha keimah zong a vun chimmi chung tiah zeidah thazaang kaa lak tuk tiah cun Baibal ka rel lo caan hei ti bantuk le ka hmurka kaa ven khawh lo caan hei ti bantuk le thlacam hei ti bantuk ka daithlan caan ah ka chung si a vang timi te kha a si. Le zumtu cu khakha kan si awk a si ka ti. Le a ruang cu taksa taksa kan i zoh tik a si zongah zeidah a si ti cun ti le rawl ti le rawl kan ei lo caan ah ti ti le rawl duhdim tein kan ei lo caan hei ti bantuk ti hna kan din lo, rawl hna kan vun ei lo deuh caan hei ti bantuk ah khin kan tha a um lo, kan thazaang zong a um lo. Ei lo khin um khawh a si lo, thazaang tlung seh ti duh ahcun thazaang ṭhawn duh ahcun mu. Kha bantuk khan thlarau ram zongah zeidah a si ti cun thlarau ram ah hin Baibal carel le Pathian thangṭhat le zeitin ka ti la thlacam hi kan hriamnam zong a si i glucose bantuk ti vitamin bantuk khi a si. I khati kan um khati Bible carel thlacam thangṭhat nun kan daithlan thluahmah cun a tla thluahmah ko kan i theih lo kar hna in a tla thluahmah i kan minung sinak hna kha a vun chuak thluahmah khi chim kan duh lomi hna kan chim sual tawn. Zeitin ka ti la um kan duh lo ning hna in kan um sual tawn. Khikhi zei nih dah a chuahpi ti cun Bawipa he Bawipa he pehtlaih kan vun dai thlan caan le ti Bawipa sinah kun deuh deuh ding kan si caan te hna i kan kun lo deuh i hnu ah kan tolh thluahmah ah khan Bawipa he pehtlaihnak a vun cah bak ah khan kan nun kha car thluahmah tikah khan kha thil pawl kha a rak chuakmi a si. Kha tikah khan khanih khan Thiang Thlarau a tingcotu cu chunglai nun ah hin ti situl ca tu hi a um zungzal i khanih khan kan rocal zongah kha i hrim ṭhan cang ti tu kan neihmi hi mi thluachuak kan si. Hihi hite hi thluachuak kan sinak le zumtu kan sinak ṭamphu a si ti khin ka hmuh. Le kei zong thazaang ka vun ngah tuk hringhran. A fanu zong Bawipa nih hmang chin lengmang seh law hmailei ah miphun le ram ca le a ram kauhnak ding caah chiti thuh chin lengmang ko seh timi ti kha vun chim ta ka duh. Le keimah in ka vun chim ve a si ah khan cun caan zong kha a vun kal thluahmah pah cang caah khan kei cu sau zong kha ka vun chim lem ti lai lo. Le zeitindah ka cung i Bawipa a ṭhatnak chim lo awk a ṭha lomi ti hin cun a tam tuk. Ṭha chin pakhat hnu pakhat rel tuah ti kha si tikah khan ti ṭha chin pakhat hnu pakhat tein rel ding hi a tam tuk. Tuni tiang damnak kan hmuhmi le hi vialte ti mino tampi ka han mino lawng te kan si. Mino tampi cu tu ah Bawipa thangṭhat hmanh awk hmanh hngal ti lo in le ti Bawipa pehtlaih awk hmanh hngal ti lo in nunnak caan a hmangmi hi vawlei cungah kan tam leng luang. Culak i Bawipa nih a kan zaangfah tuk le a vel a kan hrawmh tuk ruang i tuzaan caan te hna hi bantuk caan Bawipa thangṭhatnak in caan kan hman khawhmi hi a lak sim hrim hrim lo, Bawipa vel le Bawipa dawtnak lawng ti a si timi kha a hmasa bik ah van chim ta ka duh. Cute hmanh cu ruang te hmanh ahcun Bawipa hi thangṭhat lo awk a ṭha hrimhrim lo. Le kei zong hi a tam leng luang. Culak ah hin nai te taktak i ka tonmi te in hin te te khan ka vun duh. Cu zeidah si te cun atu hi July thla si ti June thla ah khan voikhat cu June thla ah khan exam khi keimah kha university exam kha ka pe. Ka pe le cu ahcun ka pek lio bak ah hin zeidah si ti kan hnu kum zong exam ka phit poah ah hin zei le zei dak hi a rak i tong peng. Exam ka phit ah hin kan hnu kum hna ka pi thi hei ti bantuk hna khi a rak si chaw. Le tukum zong zei dak ka ton ṭhan te cun exam tukum exam ka pek hi cu voi dang exam ka pek he ai lo lo. A ruang kha cu final a kum donghnak ka si ruangah khan ti degree laknak i exam final exam kha a si cang tikah khan kha kha a vun har keimah zong nih khan ka focus deuh mi khi a si kum dang vialte nak in le ka tikah khan cu lio ah cun zeidah a si ti cun phone khi zan lei ah khin ka vun zau camipuai phit dih khin ka it lengmang a ruang cu zan ah khan vei lo deuh khan teirial deuh khan ca kan vun zoh tikah khan khakha camipuai kan vun phit dih bak in khin ka zau ṭhan tawn la kha lio ah khan ka vun zau i ka vun i hlauh bak ah khin zeidah si ti cun ka ni le nih khin phone an rak ka chawnh ka ni le nih phone an rak ka chawnh le cu ahcun na pa kha accident a si Hakha Hakha pa he an ṭaih le cycle an ṭaih le atu hi amah lama ai thei lo ti bak khi si le an ka chawnh ka hin ti ka ak ko cu khi chim ding khi ka thei lo ka lau tuk nak ah khin cu i ka ruah mi hi ka ni zong hi ka chawn kho tuk lo cu i ka ruah mi hi zeidah a si ti cun ngakṭah fa ka si cang la pakhatnak ka ruah mi hi ka pa nih a ka liam tak la ngakṭah fa ka si cang la timi hi a pakhatnak ah ka ruah mi si a pahnihnak ah ka ruah mi cu zeidah a si ti cun ka pa hi a nun sual a si le dohkhit ti mit tlamtling lo kut tlamtling lo in ma um la pum tlamtling lo in ma um la asilole lephiat bantuk in dah um la timi khi ka ruat khi a pahnih na mah pahnih option te lawng khi ka ruah khawh mi a si zeidang ka ruah khawh mi hi zeihmanh um lo kha tik ah khan ka nu le ka pa kha ka nu le nih khan Hmawngtlang sizung ah khan kan khua kha Hmawngtlang he ai neih tikah khan Hmawngtlang ah sizung ṭha tuk um tikah khan Hmawngtlang ah khan sizung ah khan an kalpi an kalpi tikah khan khakha ka nu le kha cu pehtlaih awk kha an ṭha rih lo le ka ni le he cun kan i chawn le ka ṭa nupi kan monu kha ka chawnh le kha zong ah khan an lai kha a ṭha tuk lo na ti khan kan i chawn kho lo khakha thawngpang kha zei a thawngpang hmanh kha um ti lo le ka ṭhu ko mah hin ka ṭap thluahmah khi ka lung khi a fak tuk Pathian zaangfahnak an nihin ni caan ka theih tiang hi kan chungkhar ah hin accident kan tong ti hi a um bal lo khi si khiti ka pa nih ruah lo tuk pin accident a vun ton tikah khan ka ruah khawhmi cu tunai ka chim cang bang ka pa hi a thi la ngakṭah fa ka sala a pahnihnak ah zei ka ti la a nun sual si le pum tlang pum tlamtling lo in a um cang la ti bantuk hin ka rak ruah cang. Ka tikah khan ti ding bak hi ka thei lo na zi pakhat chung hrawng bak hi ka tap chim awk bak hi ka thei lo ka han ka nau le kha Delhi ah ka kal tak hna ka nau le pahnih kha ka tikah ka nau le kha ka vun chimh ve hna tiang ka nau le zong kha ka zaang kha fak than kei nih camipuai ka phit lio kha si zeitin dah ka tuah lai ti khi khuaruahhar vansang tuk khin ka rak um asinain zeidah si ti cun ka ti khawhmi kha keimah nih hin zeihmanh ka tuah khawhmi um lo le ka tuah khawhmi a ummi pakhat te zeidah a si ti cu ka pa ca i thlacam piak kha a si ka pa ca i thlacam piak kha a si tikah khan zeidang vialte nak in khen tuzan hi cu ka pa caah thla ka cam la rawl zong ka ei la lo zan khuadei bak ka pa caah thla ka cam la ti khi si Bawipa cu kan aunak a kan theih piaktu a si Bawipa cu kan thlacamnak a kan lettu a si ti kha zumhnak in tuzan cu thla ka cam la ti kha ka sung phiat le ka tikah khan thla cu ka vun cam ka vun cam le cu ahcun dei lei na zi pahnih pathum hrawng a van si ah khin zei le si ti cun hnangamnak bak khin ka khet ko cu le cu i ka pa khet tluk ai khawng deng a lung fim lo ti ko mi cu ziah thla ka cam le hnangamnak cun ka khah hnga timi khi keimah le keimah khi bia ka hal ṭhan ko cu ka hrut ko mu ka hrut ma ka molh ma zei hme ti khin keimah le keimah khi bia ka hal ṭhan cucu ka pa ca lungre theih lo ti asana tiin zeidah a si ti cun Bawipa cu kan auh tikah khan hnangam daihnak a kan pe zungzal tu a si hnangam daihnak kha Bawipa nih a vun ka hrawmh tikah khan zeidah si ti cun aw ka pa hi a dam la ti bak khi ka vun zumh colh kha hnangamnak nih khan ka zumhnak kha a vun ṭhawnter ṭhan ka ti la cu ka pa a dam ko la ti zumhnak kha ka vun nei ṭhan ka tikah kan ka hna hi a ngam tuk le a thaizing zingka cu ka nu le ka chawnh hna ka nu le ka chawnh ni a thaizing zingka ka chawnh hna zongah hin ka pa cu a fim cang maw te a fim rih ne mam lo Hakha pa tu kha cu a fim o kha zawn te ah khan ka vun kal ka vun kal hlan te ah khan zeidah si cu lio i ka nunnak a vun ra mi rih mi cu zeidah si ka pa lawng i ka pa ca lawng i thla ka cam mi hi a dik lo Hakha pa he ana khawn va si kaw Hakha pa ca zong ah hin Hakha pa hi a dam khawhnak hnga ding caah a lungfim khawhnak hnga ding caah thla thla cam pei ka rian si ve hi timi kha ka nunnak ah dut pi khin a vun ra yak tik ah Hakha pa ca zong ah khan thla kha ka vun cam ve damnak pe ko ti khi ti tiang kha Pathian sinah khan amah ca zong kha thla ka vun cam piak ve. Kha tikah kha a thaizing ka kha ka nu le ka vun chawnh hna tikah khan Hakha pa kha lungfim ti kha si ai ka nu bawipa ṭhat ning cu ka hei ti cu aw. Le cu cu ka pa cu zeidah a si ti cun na pa cu a lungfim rih lo ti bak khi si. Na pa cu tu tiang hi mah hngal lo in a um rih ko a lungfim rih lo ti kha si. Le kha tikah khan kha zong ah khan hnangamnak in Bawipa nih hnangamnak a rak ka hrawmh cang tikah khan ti ka lung hi a dong lo rengreng. Cucun hnangamnak in ka khah tikah khan ka chim cia bang khan zumhnak zong kha ka pa hi a dam hrimhrim la ti zumhnak zong kha ka ngei chih. Kha tikah khan kha zong ah khan ngaih ka ngaihchiatnak kha a tlau dih ko cu, ka lungre theihnak pi zong kha a tlau dih cang. Ka timi cu ka nu kha ka pa hi a dam ko la, na lungre thei hlah, thla kan cam ko la, Bawipa nih tuah khawh lomi zeihmanh nei lo, a dam ko la ti khan ka rak ti le. Kha tikah kha an hnihnak cu a vun si le ka pa cu a lung bak a vun fim. Ka nu nih phone a vun ka chawnh, na pa lung fim cang ti kha si le. Kha tikah Bawipa zeidang vialte na am Bawipa na cungah ka lawm tuk, hi tluk ka pa a thi la minung la kan rak ti lio ah nunnak damnak na rak pek ti na ṭha tuk ti khan Bawipa sinah khan lawmh bia ka rak chim ṭhan. Ka tikah khan cucun ka vun atu cho in khan ka vun kal a si ah khan cun ti ka khan a vun dam le ni hnih in thum hrawng kha Hmawngtlang sizung ah an um le sizung lei nih an timi hna cu Hakha si lo le Aizawl lei ah na piah la le CT scan te hna hika ah hin ultrasound te hna zeihmanh a um lo tikah khan na va check ṭhan la, a lu lei hi check khawh a si lo le a lu chungah hin thluak hna a thi lut khomi si cu ti, cycle accident le motor accident tam deuh paoh khi khi deuh khi an si tikah khan kha si tikah a lu lei hi check up nan va tuah la timi kha an veimi hna kha si, an chimhmi hna kha le. Ka tikah khan congthia khan an tlunpi, kan khua khan an tlunpi le ka tikah khan ka pa naupa hi doctor pakhat a um e, ka pa peng kan ti e makha khuabung sizung ah khin atu khi rian a ṭuan lio khi a si ve le cu ka pa naupa nih khin ka pa kha khuabung ah hin keimah sinah vun ra ko law, keimah nih hin check up kan vun in tuah la, na lu lei zong cu te khan a vun ti. Kha tikah khan a va kal, a va kal i check up a vun tuah taktak tikah hin zan ka pa lu chungah hin zeihmanh khawndennak a um lo le a pum chungah hin zei khawndennak hmanh hi pakhat hmanh a um lo ti bak hi si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Le Pathian hi zeidah a si cu khi tluk minung lei in a lung hmanh ni hnih chung a fim lo ko mi zeitindah a si cang la, a khawng deng cang la, a thi cang la ma ti rak ruah mi kha Bawipa nih damnak a vun pek taktak tikah cu ka nunnak ah zeidah a vun ra ṭhan ti ahcun Bawipa hi ṭuanvo a kan lak taktak tikah hin minung nih kan rak ruah lomi le minung nih kan thluak zong in a tuaktan khawh lomi tiang in detail in dik le thliar in deh khat hmanh palh lo in ṭuanvo latu zong a si ti hi a si. Curuah ahcun Pathian hi zeizong kan tuahnak paoh ah hin hramthokpitu zong a si le a dih dongh tiang ṭuanvo a latu zong a si. Ṭuanvo a kan lak tik zong ah hin dik le thliar tein deh khat hmanh palh lo in ṭuanvo a kan latu a si ti hi Bawipa nih a vun ka pemhter ṭhan. Le khate kha chim lo awk ṭhalo, tete khan awk ṭhalo, tete khan lo awk ṭhalo thil ka ngaihmi cu a si. Ka kalnak paoh ah hin ka pa damnak kha kaa lawmh tuk tikah khan ti kha kha ka kalnak paoh ah hin tete hi ka khan tawn. Khate kha si le harsatnak te khin cun ahohmanh vawlei cung minung ah hin harnak a tong lomi kan um lo. Pathian fa a si i Pathian rian ṭuan cuahmah mi zong kha an tong le Pathian rian a ṭuan ve lomi zong kha an tong ṭhiamṭhiam. Minung a sami paohpaoh hi harnak a tongmi kan si. Asinain kei nih ka zumh ve nak ahcun zeitindah a si tiah cun Pathian nih hin thleidanmi thluachuah le thleidan lomi thluachuah tiah khin a ngeih ti khin ka hmuh. Le vawlei cungah thleidan lomi thluachuah cu Bawipa nih zeidah a kan pekmi a si tiah ka hmuhmi cu zeidah a si ti cun zumtu zong, amah a zummi zong, amah a zum lomi zong damnak a kan pekmi le hnang khi zei ka ti la, zumtu nak hmanh zum lotu hna an rum deuh khi aw, thil hna an ti kho deuh khi aw, vawlei cungah bochan deuh mi hna an rak si khi aw. Khi ti khin khi khi pawl khi thleidan lomi thluachuah in ka hmuhmi a si. Asinain thleidan in thluachuah ka hmuhmi cu zeidah a si ti a mi le fa cu kan zei thil kan ton poah ah hnangam nun a kan hrawmhmi khi a si. Kan ngeihmi cung te i thil pakhat hmanh nei lomi, hawi tluk in a nei lomi le hawi tluk in thil a tak khomi kan si lo zongah Bawipa nih zei kan tonnak paoh le zei dirhmun kan phak paoh i hnangamnak a kan hrawmhmi te khi a si ti khin ka hmuh. Curuangah cun kan harsatnak hna hi Bawipa nih hin kan chim cia bang in khan lawmhnak ah a kan thlenpiak tawn i thluachuahnak a kan thlenpiak tawn. Amah bochan zia kan rak thiamnak ding te hna a rak si. Israel mi kha Bawipa nih ramcar chungah training kha a pek ko hna, kum 40 chung hna training Bawipa nih a pek ko hna. A ruang cu a kamhmi hna Kanaan ram cawhnuk le khuaihliti a luannak phaknak ding ca le kha Kanaan ram luhnak ding ca i Bawipa thluachuah rel zia rak thiamnak ding ca le Bawipa bochan zia rak thiamnak ding ca i ramcar chung i training a rak pekmi tu hna kha a rak si ti kha hika ah hin sharing tuah kan duhmi hna si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan chim khawh tawk, kan dihlak kan chim khawh tawk cio kha Bawipa nih thluachuahnak a thar rak kan pek piak ṭhan ko seh. A si ahcun hika ah hin Biakku nih hlasaknak a van ngeih la le khan fungkhat cio kan vun peh la le khat khan tuzan kan program cu kan donghter ko lai i a donghnak bik ah hika ah hin Biakku nih thlacamnak a rak kan ngeih piak te lai. Biakku hlasa ding in kan sawm. Hello siseh, batte kai lawm. Atu i ka van sak dingmi hla hi Bawipa na ṭha timi hla si lai. Thazaang la ṭi ding in kan sawm hna. Mirum sifak thleidan lo, midum bang misual cung zong velngeitu chambau mi hna kan tlinnak Bawipa, nangmah bantuk an um lo. Bawipa na ṭha, na ṭha hringhran, bia le hla nih an tlun lo. Na kong chim a nuam, nang thangṭhat a nuam, lianngan na dawtnak ruangah. Aw, Bawipa na ṭha, na ṭha hringhran, sermi thil vialte kan ca ramri a ngei lo, thleidannak ngei lo, thuknak sang na dawtnak, Bawipa na ṭha. A tlaumi thlarau na kawl, a rawkmi nun na lawm i na sunparnak na kan hrawm. A kuaimi thinlung na rem, a muimi nun na ceuter. Na pennak ah him tein na kan chiah. Him tein na chiah. Oh, oh, oh. Bawipa na ṭha, na ṭha hringhran, bia le hla nih an tlin lo. Na kong chim a nuam, nang thangṭhat a nuam, lianngan na dawtnak ruah ah. Oh, Bawipa na ṭha, na ṭha hringhran, sermi thil vialte kan ca ramri a ngei lo, thleidannak ngei lo, thupnak sang na dawtnak, Bawipa na ṭha. Thupnak sang na dawtnak, Bawipa na ṭha. Pathian nih kan zapi te ca thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan lawm. Amen. Kan lawm tuk hringhran. A fanu zong Bawipa nih hmang chin ko seh. A si ahcun hika hin Iang Iang nih khan a van kan peh piaknak caan a si lai. Iang Iang kan sawm. Hello, hello. Okay, siseh, caan hmang ka pe le kai lo. Ka thinlung chungril le ka ruahnak hi ka check ti hmanh nangmah nakin dawh deuhmi thil ka ngei sual maw ka nunnak ah hi vawlei hi a bawi sual maw Nangmah nakin dawh deuh mi ka ngeih sual ahcun cu cu ka lak piak law nangmah lawng hi dawt chin kan duh. Nangmah nakin tleichan nangmah nakin duh deuh mi ngei cu ka duh lo nangmah lawnglawng dawt chin kan duh. Aw nunnak le lunghau tiangin dawtu na dawtnak he ṭhen khotu thil an um lo kan duhpi ko. Ka hmurka zong nih na dawtnak kong chim seh. Ka thinlung zong nih na ṭhatnak kong ruah seh. Ka hngalh in a duhmi na dawtnak kong lawng si seh. Kan nunnak dihlak le ka sining mi nangmah thang ṭha seh ka duh. Mah le mah hmanh lungdong ciami a ka dawtu ka Bawi Jesuh zeitindah thu kan chit khawh lai dawt chin kan duh lungdang kan ngei ta kho lai lo dawt chin kan duh. Dawtmi lakah cungnung hawi ṭha lakah sang cem zeizong vialte lakah a cungnung bik kei ka caah dawt dawtnak biatak sung thei le rel ka chim lo Ka lunglawmhnak sang bik cu ka Bawipa Jesuh na si. Aw nunnak le lunghlo tiangin dawtu na dawtnak he ṭhen khotu thil an um lo. Kan duhpi ko. Ka hmurka zong nih na dawtnak kong chim seh. Ka thinlung zong nih na ṭhatnak kong ruah seh. Kan hani thei a duhmi na dawtnak kong lawng si seh. Kan nunnak dihlak le ka sining mi nangmah thang ṭha seh ka duh. Ka ngaihchiat caan ah hnemtu le ko. Ka hmurka zong nih na dawtnak kong chim seh. Ka thinlung zong nih na ṭhatnak kong ruah seh. Kan hngah ni thei a duhmi na dawtnak kong lawng siseh, kan nunnak dihlak le ka sining ni nangmah thang ṭha seh ka duh. Aw an nunnak le lungho tiangin dawtu na dawtnak he ṭhen khotu thil an um lo kan duh ti ko. Ka hmurka zong nih na dawtnak kong chim seh. Ka thinlung zong nih na ṭhatnak kong ruat seh. Kan hani thei a duhmi na dawtnak kong lawng siseh, kan nunnak dihlak le ka sining mi nangmah thang ṭha seh ka duh. Kan nunnak dihlak le Bawipa nih salam pe piak ko seh. Amen. Eng ang cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Amen lo tuk bu tein tuzan zong caan a vun kan pek zum dangdang ah ai ṭhial ding a si na tein khan caan a vun kan pek le kan lawm tuk. A fanu zong Bawipa nih hmang chin lengmang ko seh. Asiahcun hika hin U David nih a vun peh ve lai i cu dih cun ka han nau Esther nih khan a vun sak te lai. Cu dih in keimah nih a donghnak ah ka van sak lai i donghnak ah khan biakku nih thla kan campiak te lai. Atu caan ah cun ka hin ka nau Esther kha hlasa ding in kan vun sawm hna lai. Le atu hi zum kha U David he khan hmunkhat ah an ṭhutṭi tikah khan amah sak caan le amah amah sak caan tete ah khan vun i thlen nawn lengmang kha a vun hau le kha zong kha a ruah zia kan in thiam ko hna timi te kha van chim chi ka duh. Le si ah khan cun nau es kha a van i ready eh U David kha a van i ready si ah khan cun U David nih Pathian thangṭhatnak hla a van ngeihnak caan si lai. Siseh, lunglawmhnak tampi ka nei. Na kan ruah thiam tuk caah lunglawmhnak tampi ka nei chin ti kha van chap, van chap chin ka duh. Bawipa thangṭhat timi thangṭhatnak na thiang si lai. Kan zati thazaang la ti ding kan sawm hna. Bawipa thangṭhat hi a nuam i a hmaan. Chun le zan in Bawipa thang. thlarau caah donghnak si ṭha Bawipa thangṭhat u. Van khi a ser i vawlei kha a um Bawipa thangṭhat. Amen. Zing caan ah chun caan ah zan caan zong ah Bawipa cu thangṭhat tuah lunglawmmi Bawipa fale nih Bawipa thangṭhat u. Amen. Zing caan ah chun caan ah zan caan zong ah Bawipa cu thangṭhat tuah lunglawmmi Bawipa fale nih Bawipa thangṭhat u. Amen. Amen. Bawipa nih sunparnak co dih ko seh. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. A fapa zong Bawipa nih a ram kauhnak ah hmang chin lengmang ko seh. Siah tu hi kan donghnak lei kha kan vun phan cuahmah i hika ah nau Esther nih khan Pathian thangṭhatnak hla a van peh lai i cudi in khan keimah nih ka vun peh ve lai i a donghnak bik ah khan Biakku nih donghnak a rak kan khar piak te lai thlacamnak he. Siah cun hika hin nau Esther kha hlasa ding in kan in sawm. Siseh. Tuzan cu U David hen kan vun ṭhu ṭi le amah sak caan ah keimah ka tho. Keimah ka sak caan ah amah tho ti bak hi kan si le a nuam ngai ve ko. Le tuzan ka atu i ka vun sak dingmi hi innsang timi le thiang si le hla lei ah a hmasa bik kar a ka hlanpitu a ka sersiamtu ka pa bawi Evan Bawi Min Thong nih a ka phuahpiakmi te si hi la te hi keimah a voikhatnak bik hla ka sak lio i ka chuahmi te si le thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Innsang timi le thiang si lai. Daniel chiandeih thong chungin chuahtu Judah tlangval hna meiphu chungin a chuahtu kha kan Pathian a si. Joseph thonginn chungin cawisangtu Israel mi hna Egypt sal in chuahpitu kha kan Pathian a si. A fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun. A kan huhphenh zungzaltu innsang a si. Pathian cu thangṭhat in um seh. Kan ton ciami thil cung zongah thangṭhat, kan ton lai dingmi cung zongah Bawipa thangṭhat in um seh. Kan himnak lungpi na si, cerhti thlum chuahnak zong na si, har caan ah bawm zungzaltu le umpitu na. Jesuh le zultu hna citmi lawng kha thlichia ti let nih aa den lio i daihtertu kha kan Pathian a si. Jesuh le zultu hna citmi lawng kha thlichia ti let nih aa den lio i daihtertu kha kan Pathian a si. Aa fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun. A kan huhphenh zungzaltu innsang a si. Pathian cu thangṭhat in um seh. Kan ton ciami thil cung zong ah thangṭhat, kan ton lai dingmi cung zong ah Bawipa thangṭhat in um seh. Kan himnak lungpi na si. Cerhti thlum chuahnak zong na si. Har caan ah bawm zungzaltu le umpitu na si caah kan thangṭhat Bawipa. Kan thangṭhat Bawipa. Kan thangṭhat Bawipa. Kana khua nupi ṭhitumnak puai ah ti kha mitsur zu thaw bik ah a cemtertu kha kan Pathian a si. 30 kum riat ah zeimi pa le chawka mitcaw pa zong damnak a petu kha kan Pathian a si. Aa fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun. A kan huhphenh zungzaltu innsang a si. Pathian cu thangṭhat in um seh. Kan ton ciami thil cung zong ah thangṭhat, kan ton lai dingmi cung zong ah Bawipa thangṭhat in um seh. Kan himnak lungpi na si. Cerhti thlum chuahnak zong na si. Har caan ah bawm zungzaltu le umpitu na si caah Pathian cu thangṭhat in um seh. Kan ton ciami thil cung zong ah thangṭhat, kan ton lai dingmi cung zong ah Bawipa thangṭhat in um seh. Kan himnak lungpi na si. Cerhti thlum chuahnak zong na si. Har caan ah bawm zungzaltu le umpitu na si caah kan thangṭhat Bawipa. Kan thangṭhat Bawipa. Kan thangṭhat Bawipa. Amen. Kan zate caah tharin thlaw kan chuah piak ko seh. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. Amen. Kan i lawm tuk hringhran tunai kha ka chuak ro lo ta ka ron. Now Esther cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A fanu zong Bawipa nih chiti thu in thluachuah chin lengmang ko seh. Tuzan i hlasak kan sawmmi hna hi cu special lawng te bak an si. Le hmailei zong ah Bawipa nih a ram kauhnak ah a hman chinchin hna i cuticun hmailei ah ti hla in thawngṭha a phuang kho zungzal tu Bawipa mi hman Bawipa chiti thuhmi an si zungzal khawhnak ding ca zongah khan mipi nih thlacam piak hna usih, thlacam bawm hna usih timi te zong kha vun chim chih ka duh. A si ahcun a donghnak bik ah keimah nih hla fungkhat ka rak sak lai i a donghnak ah khan kan biakku nih thla a rak kan campiak te lai. Donghnak thlacamnak kha biakku nih a rak kan ngaihpiak te lai. Leicung nun tiin Bawipa thangṭhatnak ka rak ngei lai. Donghnak kha tuzan kan program vialte kan donghnak kharpiaktu ah biakku nih thlacamnak he donghnak a vun tuah lai. Eh, kai lawm thlacam hna usih. Dawtnak le zaangfahnak a khatmi Bawipa kan Pathian, na min thianghlim cu thangṭhat in um ko seh. Thangṭhatnak le sunpar upat lianhngannak vialte nangmah nih co dih ko. Bawipa, tuzan caan ah na fale na kan dawt i zum kan ṭhutnak ah a hramthawk in a dongh tiang lam na kan hruainak cungah na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuzan ah kan sakmi hla siseh, kan chimmi bia vialte nangmah nih thluachuahnak kan pek piak law tuzan i kan sakmi le kan bia kan chimmi vialte a rak ka hrawmtu pumpak pakhat cio cungah a thar in Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko. Tuzan i caan a kan hman piaktu vialte pumpak pakhat cio Bawipa nangmah nih thluachuah pe chin hna law hmailei caan ah nangmah sunpar le ngannak caah langhtertu le na ram kauhnak ca dingah nangmah nih hmang chinchin ko hna ti zongah thluachuahnak kan han piak hna. Kan i lawm. Kan caan a donghnak pin le pumpak pakhat cio kan nunnak nangmah nih lam kan hruai ṭhan rih ko. Kan caan kan nunnak vialte nangmah kut thiang ah ap ṭhan rih bu in le na sinah lawmhnak biachim bu in thihnak tho ṭhanmi a kan khamhtu na Fapa Jesuh Khrih min in lunglawm tein na sinah thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk. Chun ṭha mang ṭha dih hna u law. Kan i lawm tuk ee. Chun ṭha mang ṭha dih hna u law. Bye. Bye.